Цхьа жима хьалхо цхьана нохчийн кӀанто цхьа видео йоккху тхуна. Оцу видео чохь цо олу вайн юкъахь даьржина долу ирча долу Ӏадат дӀадаккха деза. И ирча Ӏадат ду махьрам боцуш болу зударий, божарий вовшийн мера бетта балар. ТӀаккха жиманиг воккхачун маракхетар, иза цунна реза доцуш дац вай, олу цо. Иза хаза гӀиллакх ду, амма махьрам боцуш болу зудий, боьршдагий, уьш вовшийн маракхетар, иза ирча Ӏадат ду, вайн юкъара дӀадаккха дезаш ду олий, иштта дуьйцу цо иза. ТӀаккха цо дийцина долу и видео, оцу видеона жоп луш, цӀера ша мехкан да ву аьлла дӀакхайкхина волу, Кремлс дӀахӀоттийна волу, церан гӀаш салти Кадыровн гӀонча а волуш, тӀаккха руководитель, короче, цуьнан администрацин куьйгалхочун зам волуш волу, тӀаккха хьалха шен КВН-чуьнга болх бина волуш цхьа юморист. Хьалха юморист хилла ву иза КВН-чуьнга, хӀинца Ӏедалан белхало ву и. Цуьнан цӀе Сугаипов Амир хилла ду, цуьнан цӀе ца йоьзура суна иза тӀаьхьа бен ца хиъна. ТӀаккха цо цхьа чӀогӀа ирча видео дуьхьал, оцу видеона жоп луш ду хьуна, цхьа дуьхьал чӀогӀа ирча къамел до-кх цо. Иштта цхьа къотӀал йина хӀума ю, иштта и къамел деш. И къотӀал йина хӀумаш бохуш, гезари бохуш, цхьа сей тӀе кхуьйцуш, чӀогӀа ирча къамел до цо. Амма цунна и гӀиллакх ца хилар дӀа а даьккхина, цунна боцца цунна чулацам хьаэцча, оцу шен къамелехь бах цо, махьрам боцуш болу боьрша нахий, зударий вовшийн мера бетта балар, иза мегаш дац алара, иза ши шича вовшийн маракхета мегар дац алар ду иза. Иза вайн юкъе боьхалла яхьаш къамел ду иза, олу цо. ХӀунда аьлча вайна нах болчу нахана, нохчашна юкъахь нах болчу нахана шен шича йиш санна хета, шен маьхча йиш санна хета, тӀаккха шен накъост зуда шен нус хета. Цундела иза и юкъера и хӀума ду, и вайн юкъера дӀадоккхуш, хьан боьхалла чу яхьаш къамел ду иза. Цара иза вайн цу хӀуманна дуьйцуш ду бохуш, иштта и къамел до цо. ТӀаккха цо динчу къамелан ас жоп ло. Жоп луш ас цо ирча дина долу къамел, оцунна терго йойту ас цига, тӀаккха цо кхин а цхьацца аьлла долу, вайн церан цхьа мунафикъалла гучуйолуш долу хӀума хьахадо ас оцу тӀехь. Ас и хьахинчул тӀехь, ас и видео яьккхинчул тӀехь, юха оцо, оцу цӀера Ӏедалан белхалочо, ша йина йолу видео дӀайоккху шен Инстаграм чуьра. ДӀа а йоккхий, цул тӀаьхьа цо кхин видео йоккху, оцу шен кхечу видео тӀехь ша иштта оьзда воцуш, гӀиллакхехь доцуш къамел дира ша, ткъа къотӀал йина хӀума ю алар делара шегара, ша и юхадоккху, ша къинтӀера воккху а ца бах цо, цхьана схьа а къинтӀера воккхуш вац цо, ша юхадоккху бах цо, ша дина долу къамел ша юха ийций. ТӀаккха оцу чохь ша хьахадо бах цо. Накъост зуда тхан нус ю, тхуна и уллера хета. Накъост нана тхан нана ю, ша и хьахадо бах цо оцу чохь, амма ша ца бах, бах цо. Мара кхета веза ца аьлла ша, мара беттало ца аьлла ша оцу тӀехь бах цо. Хаттар кхолладелла сан. Ванах нона. Оцу вукху нохчийн кӀанто махьрам боцуш болу зудий, боьршдагий вовшийн мара кхета мегар дац бах цо. ХӀокхо цунна жоп луш, и къотӀал йина хӀума ю аьлла, вайн юкъе боьхалла ян гӀерташ бу уьш аьлла. Юха цул тӀаьхьа бах хӀокхо нона, ас ца аьлла цигахь вовшийн мара беттабала беза ша, ца аьлла бах цо. Ван тӀаккха, ахь хьо хьанна реза воцуш ву тӀаккха нона? Вукхо ма ца бах хьоьга, хьайн накъост зуда хьайн нус ма хета ца бах цо хьоьга. Хьайн шича хьайн йиш ма хета ца бах. Хьан накъост нана хьайн нана ма хета ца бах оцу кӀанто. Цо мара беттабала мегар дац бах, Дала и дихкина бах бусулба нахана, массо а нахана ду. Дала и дихкина бах. Махьрам боцуш болу зудий, боьршдагий уьш вовшийн мара кхетар. Иза дихкина тӀа, и вайн юкъахь ирча Ӏадат ду бах цо. И дӀадаккха деза бах и леладечо, хӀинца дӀа ца даьккхинчо. Ахь бах, ас ца аьллера оцу чохь мара беттабала беза ва ахь, Марбетта бала беза аьлла ца хилча, тӀаккха хьо окхунна хӀунда реза вац хьо, дона? ХӀун жоп до ахь тӀаккха хӀокхунна луш дерг? ТӀаккха хӀара къотӀалвина хӀунда хуьлуьйтуш ву ахь? Иштта и къамел деш берш, иштта и кхетам берш, уьш къотӀалбина хӀунда хуьлуьйтуш бу тӀаккха? Хьо сен реза вац тӀаккха? Хьан хетарехь, суна хьан хетарехь, хӀокхо динчу къамелана цигахь берш а реза ца хилчунах тера ду. Кхана гонахьа берш бу цига муфтиятехь хуьлийла, я кхеран ца хаьа суна муьлш бу кхеран хьаькамаш, кхеран хьалхабевлларш. Уьш а реза хилчунах тера дац, тӀаккха хӀокхо ша динчу къамела тӀера юхаволуш, шена, шен цхьа хӀиллал ду хӀинца хӀокхо лелош дерг. Ас сайна юххера хета, сайн йиш хета аьлла ша баккхо, амма мер бетта бала беза ца аьлла ша бах, маркхета беза ца аьлла ша, шен накъо зудчун маркхета веза ца аьлла ша бах. Шен несан, шен нус хета, тхуна иза ма бахи цо, шен несан тхуна, шен накъост зуда шена маркхета еза ша ца аьлла баккхо. Ва ца аьлла, тӀаккха хьан цхьа а оцу и важа къамел дина волу оцу кӀантиг дон, хьан аьлла хӀума ма дац, тӀаккха хьо, ахь сел чӀогӀа дон, хьо хӀунда вара цунна тӀаккха реза воцуш? ТӀаккха мегар ду иза-м дӀадели оцу шен ша динчу къамел тӀера иза юхавели, хӀинца хӀокху Европехь вехаш волу цхьа блогер ву тахана видео йина. Цо динчу къамелана, оцу цӀера Ӏедал беллачо динчу къамелана тӀехӀуттучу къамел дина хӀокхо. ТӀаккха хӀокхо хӀун боху? ХӀокхо и, хӀинца вай цунна, цо ирча дар вай билгал даьккхина дера, хӀокхо шен къамел ирча ца до хӀокхо. ХӀокхо боху дон, иштта цо и ирча дина аьлла кхузахь реза боцуш бара баккхо. Амма и ирчалла дӀаяьккхича цо бохург-м нийса ма дарий, тӀаккха цо бохучунна тӀетовжуш хӀокхо боху. И ши чой. Божарий, зударий, хӀовший ши чой болу. Уьш хӀовший махьрамаш бу, махьрамаш бац, махьрамаш бу аьлчи, махьрамаш бац уьш, дон, цундела уьш махьрамаш боцу дера. Уьш маркхета мегар дац бохуш берш, тӀаккха кхин болу, цу и ши чош тӀехь дӀадолуш ма дац иза, дон. Цу тӀехь догӀуш, ну, кхин оцу вукхо хьахийнарш ма дуй цу юкъахь. Накъост зудчун маркхетар. Кхин а болу генара болу гергара нахана мар беттабалар. Лулахочун дуккха а ду цигахь. Вайн юкъахь хьалха лелла хӀуманаш ду уьш, тахана а цхьаболчу нахана юкъахь, вайн къоман юкъахь лелаш хӀуманаш ду уьш. Къаьстина оцу вай цӀахь болу, масала, и Кадыров, и Дела мостагӀа ду. Царна юкъахь лелаш хӀума ду иза. Уьш мер бетталуш бу вовшех. Ткъа хӀокхо боху, иштта и къамел деш болу нах, уьш вайн юкъа и боьхалла ян гӀерташ бу. До Ӏарбоша лелош йолу и Ӏарбой боьхалла ю иза, хӀунда аьлча оцунна тӀаьхьа догӀуш хӀун ду тахана, цара и юкъадоккхур ду, мар беттабала мегар дац, махьрам боцурш аьлла. Юха кхана, шича яло еза, шича, цхьаъ шен шича ялийна вахуур ву, цу вукхо, оцу цӀера Ӏедал беллачо дина къамел ду иза. ХӀокху хӀара а цунна тӀетовжуш ву дон, хӀокхо боху иза. И шичой вовшийн бала бар дон, и хӀума вайн юкъе чудахьаш, иштта боьхалла ю боху дон иза. И Ӏалашо ю дон, иштта къамел деш болчу нехан Ӏалашо, и боьхалла вайна хьаяр ду. Суна юха а дон, терго яйта хьан лаьа, хӀинца хӀокхо шен дагахь дон, вукхо динчу агӀор ирча а ца деш дон. И эрчалла дӀа а яьккхина, цхьа сий тӀе кхийдар, цу юкъе дӀа а даьккхина, ша хьекъале ду аьлла дина хӀокхо и къамел. Амма хьовсалаш дон, цу шинне цхьаьна догӀуш хилар ду и къамел, иза мича тӀехь билгалдолу. ХӀинца и важа, махьрамаш боцуш болу зударий, боьршнахий мар беттабала мегар дац аьлла волу кӀанта, и цхьаъ воцург иштта и къамел деш болу, и кхайкхамаш беш болу бусалба нах буй, бусалба вежарий. Цара и къамел церан дар Ӏалашо хӀун ю? И къамел вайга деш ма дац, оцу кхетам тӀехь, и кхетам тӀе а лаьцна, дон, шай галдаьлларг, дон, нисдинчу нахе деш ма дац иза, и къамел вайна дагадаийтар-м ду иза. Амма и кхайкхам ша цо хӀокхеран, оцу цӀера и Ӏедал беллачунна, оцу Ӏедал беллачунна кхузара тӀехӀоьттина волу и блогер, царна деш ма дуй цо и къамел. Цаьрга беш хьехам бу цо иза, хьехар ду цо иза. И хьехам, хьехар цара дӀалацаре, сатуьйсуш, цара цу тӀехь ойла яре сатуьйсуш, церан дагах кхетийта лууш ду хьуна. Иза цо хаза деш ду и къамел. Цо цхьа а Ӏиттарш ца йо царна. Цо я цара, и къамел деш берш буй, цара Ӏиттарш ца йо. ХӀинца ойла йича, хӀокхарна гергахь и муха ду хӀинца? ХӀокхарна гергахь вай кхеран мостагӀий ду. Цундела кхара вайга хьадеш долу къамел муха ду? ДоӀочо сий тӀе а кхуьйцуш ди и къамел, хӀокхо и сий тӀе а ца кхуьйцуш, цуьнан къамелана тӀетевжина волу хӀокхузара блогеро, хӀокхо Ӏиттарш еш деш ду и къамел. Муха Ӏиттарш ю цо ешъерш? И буьйхалла вайн юкъе яржа гӀерташ бу уьш, бах цо. ХӀинца и къамел дечеран Ӏалашо, церан нийяташ гуш ду шена, бах цо. Церан Ӏалашо боьха ю моьтту цунна. Я бакъволу а моттахь, я и моттийта гӀерташ валахь, цунна кийрахь дерг хуур дац вайн, цунна даг чохь дерг хуур дац вайн. Амма цо хьадовзийта дерг хӀун ду? И Ӏалашонаш цӀена яц. ХӀинца кхаьрга и кхайкхамаш беш болу, и хьехамаш беш болу нехан, и хьехам дӀаболабеш лаьттачохь цхьа вон дерг цу тӀехьа а доьллина, шайн дагахь хӀинца хӀорш нисбар дуьхьа деш дац цара и къамел. И къамел чекх а далийтина, юха цул тӀаьхьа шайн шича яле а, цхьа кхидерг ду хьуна, вайн юкъахь цхьа лелаш доцуш долу, галдаьлла долу хӀума дар дуьхьа деш ду, бах цара иза. Кхетий шу, и мел гена кхочуш бу уьш. ТӀаккха и гой шуна, и мел йоккха башхалла ю оцу юкъахь. Цаьрга дӀадеш долу къамел, царна Ӏиттарш а ца еш, царна уьш нисбалар лууш деш ду цаьрга деш долу къамел. А кхара хьадеш дерг а, нийяташ чу а хьуьйсуш, Ӏалашонаш боьха ю а бохуш ду, Ӏиттарш а еш хьадеш ду хӀокхара къамел. Амма хӀокхаьрга дӀадеш долу къамел кхаьрга санна Ӏиттарш еш дӀа ма далора. Кхеран йолу Ӏалашо елхьара. И Ӏалашо, оцу Ӏалашонаш тӀехь башхалла хилар ду иза. ХӀунда аьлча хӀокхаьрга дӀадеш долу къамел кхеран санна цаьрца мостагӀалла йолуш. И кхеран, хӀорш нислахьара аьлла, и дагахь а доцуш, мелхо а ду хьуна, кхарна Ӏоттар еш, кхарна дагах кхетахьара, и Ӏоттар ду хьуна, кхарна хала хетахьара бохуш, и деш далахьара, кхаьрга эр ма дара, и кхайкхамаш бечара эр ма дара кхаьрга ду хьуна, шу Ӏалашонаш хӀун ю, шу Ӏалашонаш дера ю, шайн накъост зудчунна тӀе куьйгаш Ӏиттар. И ю шу Ӏалашо. Шу Ӏалашо дера ю ду хьуна шайн шичина тӀе куьйгаш Ӏиттар бохуш. Иштта и шу боьха ду бохуш дийр ма дара и къамел кхузара дӀадечара. Амма и шуна иштта шу мостагӀий ца хета дера, шу кхин а чӀогӀа ду хьуна тиллар чу дахийта ца луу дера, мелхо а шуна нисдалийта луу дера ду хьуна, шуна дика дерг дезаш, диканиг лууш, дӀадо шуьга къамел дечара, и хьехам шуьга бечара. Аша хьан юха деш долу къамел дац иза шу шаьш нисделла ду аьлла а хеташ. Хьовсал, хӀинца кхузара дӀадеш долу къамел шаьш Дала бохучу агӀор нис а белла, шу а иштта нисбалийта лууш дӀадеш ма дуй шуьга и къамел. Оцу бусалба вежарша. Аша хьадеш дерг муха ду? Аша хьадеш дерг шаьш нис а делла, и бусалба вежарий иштта нисбалийта лууш деш дац и аша деш долу къамел. Шу я шаьш тешаш дац, шаьш нийса ду аьлла, я шайна хаьа шуна шаьш харцонна тӀехь дуй. Я ду хьуна шаьш нийсонна тӀехь ду моьтту шуна, амма и галбевлларш нисбалийта ца лаьа шуна. Масала, хӀорш галбевлла балахь, шуьга и бохуш берш галбевлла балахь, уьш нислур болчу агӀор ца до аша цаьрга и къамел. Царна Ӏиттарш йо аша. Церан ду хьуна Ӏалашонаш боьха ю боху аша, нийяташ цӀена дац боху аша церан, шичой бала бан лууш бу боху аша уьш. Кхетий шу ду хьуна, и ю оцу юкъахь йолу башхалла. И мел чӀогӀа хӀинца и церан дог-ойла хьакхайкхош берш буй, хьан йовзуьйтуш берш. Цара цхьаммо а ца хезна-кх суна хӀинца а, цара иштта хаза гӀиллакхехь и галбевлларш буй, царна гергахь галбевлларш, маьхьрамаш, зудий, маьхьрам боцуш болу зудий, боьрша стаге вовшийн маркхета мегар дац бохуш берш. Уьш бу-кх царна гергахь галбевлла. Уьш нислахьара аьлла деш дац, цхьаммо ца хезна-кх суна царах иштта къамел деш. Ша долу цара деш долу къамел цхьа я сий тӀе кхочуш, я цхьа Ӏоттар еш, шайн гамо хьа а гойтуш, шайн мостагӀалла хьа а гойтуш, и шайца а ду хьуна, и дӀалелор йолуш, и кхин а шайца и, шайга и хаза деш долу къамел ирча дайтархьама. Дийр дацара техьа шайга бохуш. Иштта вочу агӀор деш го-кх вайна. Оцу блогеро сан, ас дина долу къамелан шен комментарий еш бах цо. Аса мара кхетар меттана мара йоллар олу бах цо цигахь. Мара воллар, мара йоллар. Иза, хӀинца гой шуна, иза а дон сан Ӏалашо чу вели иза дон, сан ният. Иза аса хаа а хууш деш ду бах иза дон, хӀунда аьлча ас и шиъ хийцахьа, и мара йоллар иза оьзда доцуш хӀума ду бах, мара кхетар оьзда ду, мара йоллар оьзда доцуш хӀума ду, масал дала деш бах цо. Когаш юкъе алари, гӀаш юкъе алари, гӀаш юкъе алар оьзда доцуш хӀума ду. Цхьа билггал цхьа меттиг ю иза. ХӀара, ну, когаш юкъе аьлча, иза когаш юкъе хорбаза йоллу бах цо. ТӀаккха иза хӀума ду бах ас деш дерг. Мара кхетар дӀа а даьккхина цу меттана, мара волар, йолар. Уггар хьалха цо гойтуш дерг шена я нохчийн мотт ца хаар гойту цо, я и шена хуушехьа нах Ӏеха гӀертар ду иза. ТӀаккха дика ойла я хьовсур ду вай. Нохчийн мотт ца хууш хила мега цунна, Европе Ӏаш дика хан ю. Нохчийн маттахьа мара эккхар, мара кхетар, мара воллар, йоллар. Цу юкъе цхьа хӀума дац оьзда доцуш. ХӀунда аьлча йишса шен ваша къуьйлан мара воьллина, мара вуллу. Цу юкъа оьзда доцуш хӀума дац. Нанас шен кӀант къовли мара вуллу. Цу юкъахь доцу, цу юкъе долла гӀерташ долу цхьа интимный хӀума дуй, и цу юкъахь дац. Иза нохчийн маттахь, цо далийна долу масал дара, и гӀаш юкъе, когаш юкъе боху. Иза аьттехьа догӀуш масал дац кху юкъе. ХӀунда аьлча гӀаш юкъа иза билггал цхьа меттиг ю иза, оьзда йолуш меттиг а ю иза. Когаш юкъе боху, иза кхин хӀума ду. Шина кога юкъе цхьа хӀума йоллар, шина кога юкъа валар, иза кхин хӀума ду иза. А кхузахь дерг мара эккхар, мара кхетар, мара воллар. Цу юкъахь цхьа хӀума дац оьзда доцуш. ТӀаккха ас сайн къамелехьа дукхох дерг ас мара кхетар, кхетар хьахдо, цхьана меттехь ас мара йоллар я мара воллар. Ас иза аьллехь, ас ца аьлла, иза цхьа а дона, Ӏовдал я вон дона, Ӏалашо йолуш. Цхьа а далахь сайн нохчийн мотт хуу дера аьлла ас иза, мелла а дона, гӀоле. ШолгӀа далахьа иза контекст юкъе догӀуш ца дацахьара, иза гӀалат далахьара, иза гӀалат бен дацара, и цхьа гӀалат бен хир дацара иза. Цигахь цхьа кхин галдаьлла хӀума хир дацара. ТӀаккха цу оьзда доцу хӀума цига дахьаш а дацара. ТӀаккха и цхьа саг, и хӀинца масала цу юкъахь йолу башхаллаш вай йийца дуьйлалахьа, тӀаккха дона и мара эккхар, мара кхетар, мара воллар цу юкъахь йоккха башхалла карор яц вайна. Ша мел долу хӀума цхьа жима мара эккхар ду, юха жима мара кхетар хир ду, мара воллар мелла а дона, къовлан мара воллар хир ду, амма цу юкъа цхьа а тайпа галдаьлла хӀума я оьзда доцу хӀума вайна карор дац. ТӀаккха ала там бу цара, вашас, йишас дона, шен ваша мара воллар, масала, я накъост зудчо шен майрачун накъост мара воллар цхьа а ма дац и ала там бу. И ма дуй шуьга дуьйцург, и цхьаъ ца хилар. ТӀаккха и цхьаъ дацахь, шайна дуьхьал ма дуй аша деш долу къамел. Аша шаьш бах дона, шайна накъост зуда шайн нус хета. ТӀаккха шайна иза хетахь дона, тӀаккха иза мара йоллар, мара йолла мегаш, мара эккха мегаш хилар, мара йолла мегаш ца хилар, и муха хуьлу тӀаккха? Шуна иза нус хетий, шайн шича, шуна шайн йиша хеташ хилча, масала, йиша къовлан мара йолла мегаш хилча, шича йолла мегаш дуй тӀаккха мара? Аша мегаш ду алахь, тӀаккха хӀун ду цига галдаьлла дона вай тӀаккха, и мара йоллар аьлча? ТӀаккха юха а шуна дуьхьал ма хуьлу иза? ТӀаккха галдаьлла хӀума дац цигахь? Доцца дийцича, вай, суна дӀадовзийта лууш дерг хӀун ду, суна цкъа шуна тергалдайта лууш дерг, и оцу беш болу хьехам, оцу кхайкхам юкъахь йолу башхалла ю, шуна гайтина йолу дона кхузара, хӀокхара дӀаолуш дерг хаза, кӀеда, мерза, хьехамийн кепехь, хьехарийн кепехь дӀаолуш хилар. Цара хьаолуш дерг дона, шадерг цхьа къоршамий, Ӏоттарий, оьзда доцу гӀиллакхех доьгӀна, иштта бен хьаолуш ца хилар. И цхьаъ дара дона. ТӀаккха шолгӀа дерг вай цунах йолу вай дог-ойла, вай позиция муха ю. И нагахь санна иза Дала магадина дац и, вай цул тӀаьхьа дона цхьа а кхин хӀума леха оьшуш дац цигахь. Вай кхетам иштта бу. Вай, хӀинца вайга хьаолуш дерг дона, юха тӀаккха вайн Ӏоттарш еш хьаолу иза. Цхьа хӀума Шу дагахь дона цхьа боьхаллаш ю. Цундела аша хӀун яхьа динарг шу боьха ойланаш шу йолу дела и шича марйоллар олуш, а тхан дагахь иза дац дона, цундела тхуна иза йолла мегаш ду. Шу дукха дахарш тхуна ма уггар хьалха и шича, тхо цунна мар кхийта мегар дац оха алара, и Дала иза маг ца дир, маг ца дар ду иза. И тхан шича, тхан маьхча иза тхуна ма хета, тхайн уллера тхан йиш санна, тхуна ма хета иза. Амма тхуна мел чӀогӀа иза уллера хетахь а, Дала иза нагахь санна ца магадиний, и мар ветвалар. Марц мар ма кхета, баккха вай дона. Иза ца боху вай шуьга, аса-м ца боху, оцу хьехам бечара хаза чӀагӀор ду, дӀаолу шуьга, вай аса-м ца аьлла шуьга, иза хьа хӀума шайн луъург де дона. Амма шун дӀаолуш дерг, цунна дуьхьал цхьа Ӏиттарш ца еш, шуна цхьа аргументаш ялош вай къамел деш хилча, ас шуьга эр дерг боху шуна ас. ХӀинца аша Ӏоттарш ца еш, аша и хьааьлча ду, делахь, хьенех дона, тхуна хӀун аьлла хета, тхуна цхьа дагахь хӀума а ца хилча, вон дерг ца хилча, дона, тхуна хӀума а дац аьлла хета, мар кхечча. ТӀаккха аша и аьлча, ас шуна дуьхьал эр дерг ду иза, делахь, Дала иза вай бусулба динехь иза магадина ца хилча, Дала и дона дозанаш хӀиттина хилча, махьраман мегаш, махьрам воцчунна ца мегаш. ТӀаккха вай иза генара хийтар ма дац, и шича, и маьхча вайна и йиш санна хета. Оцу накъо зуда вайна нус санна хета. Уьш цхьа а генара ца хета вай. Амма и мар кхетар, и хьуна и йиша, нус а хийтар аьлла хьуна, вай мер деттал деза бохург ма дац иза. Дала иза дихкинехь дона, вай ца леладо-кх иза. ЧӀогӀа атта ду-кх и. Ахь хьайн дог дона, хьайн дегӀ, хьайн са Дала муьтӀахь ахь динчул тӀаьхьа хьуна хала дац-кх иза. Делахь хӀара мегаш дац, хӀара вай дӀадаьккхи-кх укх юкъера аьлла. А нагахь санна иза динехь, хӀан-хӀа, и динехь мегаш ду аьлла, шуна иза къовса, шу цхьа бух балахь, аша и хьакъевлчхьана, аша тхуна и билгал даьккхичхьана, вай тӀелоцур ду-кх иза. Я иза нагахь санна динехь цхьа къовсам болуш и хӀума далахь, иштта а, вуьшта а иза мегар долуш хӀума далахь, тӀаккха иза хьан билгал даьккхичхьана, и кхин дийца дийзар доцуш дона, дӀадер ду-кх и хӀума дуй. Дика хӀун хир дара, и санна йолу, вай къоман юкъахь йолу дискуссия юй, иза Ӏиттарш ца еш, вовшийн ларамца къамел деш далахьара, тӀаккха я галбевлла хӀорш балахь, и мегар дац бохуш берш галбевлла балахь, я хӀорш нислур бара, я шу харц далахь дона, я шу нислур дара, я цхьа а шен дог-ойла тӀера вер волуш вацахь, вовшийн кхин цхьа мостагӀалла доцуш, дӀасадовлур дара. Юккъера чам-безам бовр бацара, гӀиллакхах бохур бацара. ХӀунда аьлча вон Ӏалашонца бохуш хӀума а дац шуьга. Хьайн шиччан мара ма кхета бохург иза вон Ӏалашонца бохуш дац. И шуьга дӀабохуш волу цхьа а вац, тахана вай къомехь цхьамма ваха а вахана шен шича хьаяьллича, иза къобалдийр долуш, иза тӀелоцур долуш, цунна реза хир волуш, суна цхьаъ гина вац. Бусулба нахана юкъахь, вай къомах болу бусулба нахана юкъахь, и хьехамаш бечу нахана юкъахь, и шича махьрам, уьш вовшийн махьрам бац, мара кхетар царна мегар дац бохуш болчу нахана юкъахь суна цхьаъ гина вац, шича ялае бохуш, я и ялае мегар ду аьлча, оцунна тӀетовжуш, иза къобалдеш, суна ца гина царах цхьа а. Мел гӀу а ду хьуна, массара а суна хезна болу, гина болчу нахана юкъахь цара массара а олуш дерг, иза Дала дихкина дац иза. Цундела цхьадолу къаьмнашна юкъахь тахана лелаш хӀума ду иза, вайна юкъахь и лелаш дац, вай Ӏадатаца иза иштта нисдала вай дона, вай Ӏадатаца и хӀума вайна юкъахь ца мегаш, цундела вай иза, и дича цунах питана хир долу дела. Вайн нахана юкъахь питана ца далийта, и хӀума дан мегар дац. Иштта олуш гина суна массара. Цундела и аша юьйцуш йолу и проблема кхузахь яц иза. Кхузахь бац цхьанна меттехь нах бац дона шичой бала бар къобал деш. Ас ца боху шуна дона, иштта нах хир а бац хьуна цхьацца вайн юкъахь ма галбевлла нах хир бу, амма ас бохург цхьа Ӏилма долуш я Ӏилма Ӏамош, дӀааьлларг, цхьа нахана хаза а хезаш, нах тергоне а оьцуш долу, къамел деш болчу нахана юкъахь бац иштта нах. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду дона, и хьадеш долу, до дехьа агӀор хьадеш долу къамел дуй, иза вайна хьан Ӏиттарш яра совнаха, хӀинца вай санна, и ца мегаш, Ӏадатехь доцу къаьмнаш ма дуй, шайн Ӏадатехь иза мегаш долуш къаьмнаш ду. И Ӏарбой боцурш, и Ӏарбошна кочабоьллу и нах догӀу. И Ӏарбой, Ӏарбой олий. Амма и Ӏарбой Ӏадбича вайна лулахь ма ду и къаьмнаш. Шичой бала бар шайн Ӏадатехь мегаш а долуш. Шичой бала бар совнах дон, шайн вешех йисина йолу зуда дола яккха вукху висина волу вашас шен дола яккхар, иза цхьа галдаьлла хӀума а доцуш. Иштта къаьмнаш вайна гонахьа гена доцуш вай лулахь Ӏаш ма ду иштта къаьмнаш. ТӀаккха хӀокхара бохург а хӀинца, иштта и цхьа вай къоман юкъахь иза иштта хӀума мегаш доцу дера, вайна иза, вай Ӏадатаца дона, иза ледара хӀума хеташ долу дера, и массарна а дона, экспортировать дан гӀерташ. Массарна а Ӏоттар еш, олу шаьш олург. ХӀунда аьлча динарг церан тӀаьхье дона, уродаш яй, хӀара дай, вешех йисина иза хьаяьлла нах йоцу хӀуманаш бохуш. Шу дукха дахарш, вайн юкъахь и хӀума мегаш дац. Иза чӀогӀа дона галдаьлла хӀума лоруш ду вайн юкъахь. И санна долу хӀума дича, чӀогӀа доккха питана дер долуш. Дан мегар доцуш хӀума ду иза. Амма вайн юкъахь иза иштта дара аьлла, шайн Ӏадатехь и хӀума лела а деш, и хӀума мегаш болчу нахана вай Ӏадаташ тӀедуждан ма ца дезий? А вай Ӏадаташ царна тӀедужош дац вай эр ду цара. Шаьш ца баха, иштта царна тӀедужа, и цара шайн луъург дойла цара эр ду. ТӀаккха шайн луъург цара деш далахь, тӀаккха царна хӀара хьан къамел дӀахезча, царна массарна новкъа догӀур долчу агӀор ма де тӀаккха и къамел. Ала тӀаккха ахьа а дона, делахь, и нагахь санна иза, и церан Ӏадатехь и мегаш дуй, ткъа Дала иза дихкина дац и, цара шайн ма-тов дойла иза. Амма вайна ца деза иза. Вай лелор дац и хӀума иштта ала, вай дуьхьал дац оцу къамелан. Вай тӀетовжур ду оцу къамелан. Амма ахь дона, емал беш, и ша, и как явление дона, и хӀума дуй? Шичо ши шича ялар, вешех йисинарг, вукху вашас дона, шена хьаерзар, иштта долу хӀума вайн юкъахь мегаш долуш долу, вайн юкъахь осал лоруш долу хӀума. Ахь иза иштта, и вайн юкъахь дац, иза массанхьа ду иза дона, и осал хӀума ду иза. Иза чӀогӀа декъаза хӀума ду иза бохуш, ахь иза дӀакхайкхадахь тӀаккха гонахьа долу къаьмнашна Ӏоттало иза. Дехьа Ӏарбой, кхидолу ду шорта къаьмнаш ма дуй, ну, оцу кхетам тӀехь а долуш, и практика йолуш шайн юкъахь, ну, тӀаккха царна массарна новкъа догӀу иза. Цундела цхьа жимма юха а оьзна, ну, и оьгӀазло, и мостагӀалла, ну, шайн долу. Цхьа жимма юха а оьзна. Делахь хӀорш вай къомах нах бу. Кхеран кхетам иштта бу, тхан кхетам кхечу агӀор бу, вай вовшийн цхьа диалог ян мегар ду, дискуссия ян мегар ду, гӀиллакхехь, Ӏиттарш ца еш, Ӏалашонаш тӀе а ца кхуьйцуш, нийяташ чу а ца довлуш, цхьа боьхалла шу оцу хӀерано, иза а ца бохуш. ХӀан-хӀа, тхан кхузахь яц боьхалла, я цигахь яц боьхалла. Вайна, шуна а, вайн массарна а вай къоман диканиг деза. Оцу ойланца цхьаьна вай къамел нагахь санна дой. ТӀаккха вай цхьана ойлан тӀе вай ца дагӀахь а, амма вовшийн цхьа весаш йина, чам безам бен дӀасадевр дац вай. Цундела и кхайкхам бу-кх. Шаьш олург а, до цӀера Делан мостагӀашка бохуш дац шуна ас иза. Цаьрца ма, цара мел хаза къамел дар, уьш Делан мостагӀий бу. Ас бохург цигара а боцуш, оцу кхетам тӀехь шорта бан ма буй нохчий, суна хаьа. Ас вайга боху, вайн нохчийн къоме боху ас иза. Мел лох болу кхетам буй вайн юкъахь болу. Доцу цхьа галбевлла, Делан мостагӀий дӀакхетта болу кхетам боцуш вуьшта вай къоман юкъера, рогӀера нах буй. Нагахь санна вайн юкъахь болу къовсамаш буй, уьш гӀиллакхехь, вовшийн ларамца, вовшийн дика ойла ярца вайга къовсийта, вайга бийцийта. Цхьана дикане тӀедогӀур ду вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Цхьана ойланна тӀе ца дагӀахь а, амма цхьана дикане Дала кхачор ду вай. ИншаАллахӀ. Иза сан ала лерина дерг дара тӀаккха. Нагахь санна оха чохь кхин вистхила лууш цхьаъ валахь, спикер, хӀу ю иза, аса чу йиллина и тӀехьажорг ю. Цу чу гӀо шу, чу хьадогӀалахь, микрофон летта хир ю шу. ТӀаккха цӀахь Ӏаш нагахь санна саг валахь, оха чохь вист ца хилар гӀолехь хир ду. Аша ботта тӀе язйича вай дӀа а ешна, жоп лур ду шуна, иншаАллахӀ. Со вели. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. О, тун со деш хӀу ду вайга? Дика ву со, Делан хӀимаца. АлхьамдулиллахӀ, шу хӀу деш ду, муха ду хьал? АлхьамдулиллахӀ, дика. Дела, со дийцинчохь, Дела, чӀогӀа дика дийцара, просто цхьа хӀума валар со. И хӀинца болу, цхьацца болу къемат беш бацара, баккхий беш. Цара, валлахӀи, и хӀума иштта хьахдича дац, например, и хӀума ца дара аьлча, хӀара важа аьлча, чӀогӀа реза ца хуьлу хӀинцалера беш. Муха хӀума хьахийча реза ца хуьлу бакъ? Ну, и маракхетари, и гӀиллакх лаьций, и хӀума дац. Царна иза хила деза аьлла хета бохург дуй хьан иза? Да, да, и хила дезаш долуш санна, реза ца хуьлу-кх уьш. Ас цундела ма боху ас, и вайн юкъахь иштта кхетам болуш нах болу дера, тӀаккха церан и кхетам цхьана хӀуманна тӀетевжина ма буй церан иза. Вовшийн Ӏиттарш а ца еш, воккхачуьнгара къаьстина, цхьа Ӏиттарш а ца еш, дийца а деза иза. Кху агӀорара и дӀаолуш берш-м суна гина а бац тхуна Ӏиттарш еш. Цигара хьаолуш берш бу-кх. Оттаръярца я сий тӀе кховдарца бен ца олу-кх цара шаьш олург. Цундела кхайкхам бу-кх сан. Иза дийца йиш йолуш хӀума ма дуй иза, цхьа галдаьлла хӀума дац и вайн юкъахь. ПаргӀат дийцийта и. Дийца а дийцийта, но цхьана хӀуманна тӀедаккхийта вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа вопрос ду-кх от лица трудящихся. Тара-кх ас. Цхьаболу нах хуьлу, хӀинца, Тумсо, хӀинца ахь дуьйцуш дерг шайга дӀадийсча, полностью ахь бохучунна реза бу, ахь бохучунна согласен бу шаьш, но шайн привычка ю, привычка работает. Шен гоьнадахьал нахана юкъе, хӀинца, допустим, ас бохучу шен личный шен привычка ца боху, привычка ма диталора шега. Ну, шен гоьнадахьар нах буй, уьш усти бу, оцу мара берталуш усти бу. И царна юкъе, царна дӀа, цара бохург дан продолжать доккху ша. Хотя шена сацийча дика хетара аса. Иштта бохуш барш байна суна. ТӀаккха цаьрга хӀун эр дара? Ас хӀума эр дац, со-м царах кхеташ ву. Со ма вуй дона, вай къоман юкъера ву дона, суна сан гергара нах бу, хийла цхьана ваханчу меттехь суна а ма нисделлий иза. Баккъал яйан иза, хьан мер кхетча. Цунах дӀа м уьдур ма вац, хьо дона, йоӀарш хӀиттош. Цундела иза-м вайн юкъера иштта цхьана пӀелг ма тоьхнехь дӀадахлур долуш хӀума ма дац иза. Амма и къуьйсуш берш буй, масала, хӀинца оцунах кхета а кхеташ, и шайн юкъера, и шен ма хуьлу, шен ницкъ ма кхоччу, и ца дан гӀерташ болу, и цхьа нах бу. Амма, хӀан-хӀа, и мегаш ду, динаца мегаш ду аьлла кхеташ, масала, цхьа кхетам болуш, иштта нах хир бу вайн юкъахь. Динаца мегаш дацахь, вай Ӏадатаца мегаш ду иза, цундела кхузахь приоритет вай Ӏадат и хир ю аьлла кхеташ, иштта нах хир бу вайн юкъахь. ТӀаккха, хӀан-хӀа, бусалба дин ца дезаш, ну, дуьхьал бевлла цхьа Делан мостагӀий, уьш бу хӀинца вайн юкъахь гучубевлла. Доцца дийцича, вай бохург и кхетам тӀехь берш буй, и мегаш ду, и дӀадаккха мегар дац, иза вайн юкъахь хила деза бохуш, цаьрга беш кхайкхам бу ас, ну. ХӀара хӀума цхьа сий тӀе а ца кхеташ, я вовшах Ӏиттарш а ца еш, цхьа вон Ӏалашонца деш ду цара иза бохуш. Иза а ца дуьйцуш, ну, хаза шайн аргумент хьа а ялош, хӀокхара кхузара шуьга дӀаолучара шайн аргумент шуьга а ялош. Иштта къамел дайта, ну, къовсам балахь, къовсам иштта дӀабахьийта боху ас. Вуьшта-м, вайн ма-хеттара юкъера дӀадаккхалур доций кхечу со а ву. И цхьа гуттар а чӀогӀа цу хӀуманна цхьа, и масала, и цхьана деш гича, юха цо динарг дон цхьа декъаза хӀума ду бохуш, иштта чӀогӀа буьрса кхетам болуш нах вайн юкъахь хилахь а чӀогӀа кӀезиг хир буй хаьа суна. Ша верг кхеташ ву цунах дон. ХӀунда аьлча вайн юкъера, вайн юкъахь хӀинца дукха хан ма яц, вайн юкъе цхьа нийса болу кхетам вайна хьабеана, цхьадолу вай хӀуманаш нисдан дуьйладелла дукха хан яц. Цундела ша верг дукхагӀа болу нах кхеташ бу аьлла хета суна. Ну, Гаян, ахь в тупик хӀоттийна а нах, хӀунда масала кху чу къовса иштта хаза, шайн бӀе хӀуманаш ца дуьйцуш, или шайн хотя бы Ӏоттар ца еш, хаза къовса аьлла ахь. Кху чу а цаьрга ахь призыв йича, хаза къамел дан царна хаа ма ца хаьа, хаза къовса дац цара. Иза билгало юй теша иза, цаьрга ойла яйта бохуш ма дай ас иза дон. И цаьрга аргумент ца хилар билгало юй теша и? ХӀунда аьлча кхузара дӀадеш долу къамел цхьа а Ӏоттар ца еш, сий тӀе ца кхочуш дӀа ма дой иза къамел. Дин тӀе бух дон, аса дин тӀехь буйла дӀа а гойтуш, тӀаккха цхьацца масалш дала деш, иштта дӀадуьйцу иза. ТӀаккха хьадийца иштта аргумент йолуш, хьадийцалуш ца хилча, тӀаккха ма оьшу и дон цхьа сий тӀе кховдар оьшу, дон цхьа Ӏоттар яр, дон цхьа хӀуъа дина, цхьа боьхалла ю оцунна дагахь, цхьа боьха дерг дагахь долуш деш ду цо и къамел бохуш. И шайна, и цаьрга ладугӀучаьрга, и цу ойлан тӀехь болчарна ойла ян хӀума ду-кх и. Аргумент ялхьара дийр дарий теша и къамел иштта? Цхьа шен аргумент ялош дон, цхьа хаза чӀагӀар къовсар дарий те цара иза? Понятно, что это не очень хорошо, бах, и нужно минимизировать такие объятия. Но цхьа дӀогара а вала хӀоттал дахкичара къинош ма дац, иза вроде дац, и дац, и ду ас боху дон, иза цхьа гуттар чӀогӀа дон, цу хӀуманца тӀом кхайкхабина, ша верг араваьлла лела везаш я лелаш хьал ма дац иза. Дукхахберш кхеташ ма буй. Амма хӀинца иштта цхьаммо шен къамелехь, шен хьехамехь иза хьахдича, иза ду шуна иштта шайна юкъахь нисдан дезаш, ну, нисдойла аша аьлла цо и хьахдича, цунна еш йолу дуьхьало юй иза цхьа чӀогӀа шайна цхьа сий тӀе кхевдина, шайна цхьа чӀогӀа Ӏоттар йинчу санна, иштта йо-кх цара и дуьхьало. А ладоьгӀча цхьа а царна йина я Ӏоттар ца го вайна, я церан сий тӀе кхевдина сага а ца го вайна. Уьш нисбалар дезаш, тхо нисбалар лууш, дина карадо вай, вайна цаьрга и къамел. Дукха хӀума гойту оцу хӀумано, и муха деш ду, хӀинца гой шуна, бусулба дин муха ду, бусулба дина, оцу бусулба дина тӀехь нисвелларг, цунна ша верг нисвала лаьа цу тӀехь. Иза иштта дӀакъовлуш дац хӀара бусулба дин. Масала, и жуьгтий санна. Жуьгтий шаьш бу ялсамане гӀур бохуш, ну, кхин цхьа а вахе ца лаьа царна цига. Шаьш ду, Дала хаьржина ду, ну, шаьш бен гӀур а дац цига, кхидӀа берш, ша берш шай лай бу, ну, уьш шаьш ялсамане бахийта кхоьллина бу уьш бохуш, иштта кхетам ма буй церан. Цундела цара шайна, ну, цхьа а чу ца вуьйху цара, къевлина ду-кх церан, дина къевлина ду церан, ну, и церан и общество а, ну, иштта ю-кх церан цхьа къевлина. А бусулба дин иштта дац, ну, бусулба дина хьо хьуна нисвеллачул тӀаьхьа хьуна ша верг нисвала лаьа. ТӀаккха оха бусулба дин идеологи ю иза. ДӀакхайкхар, дӀадовзийтар, ша верг нисвар. Цундела хӀорш шаьш нисбелларш, кхиберш нис ца белларш нисбан гӀерта. ХӀунда аьлча хӀокхарна шаьш нисбелла аьлла, оцу и кхетам бу окхеран, кхиберш нисбалийта лаьа. Кхечеран буй те иза, кхечу ойлан тӀехь болчеран буй те и кхетам? Хьагуш суртехь бац церан и кхетам, я шаьш нисбелла ца го царна, шаьш нисбелла бу аьлла ца хета царна, я дон шаьш нисбелла бу, амма кхиберш нисбалийна, жуьгташна санна, кхиберш нисбалийта ца лаьа царна. ХӀунда аьлча иштта деш долу къамелаца царна церан дог-ойла тӀе цхьа а вогӀур ма вац и. Хьаеш, хьаеш, Уьш ма бу, жуьгтий ма бу уьш. Церан дон кхетам тӀе муха вогӀу хьо оццул, хьан сий тӀе а кхочуш хилча. Сий тӀе ца кхочуш верг а дон, хьан Ӏалашон тӀе а, хьан нийят тӀе а, массо а агӀор дон, хьо Ӏиттарш еш хилча, тӀаккха хьо муха волу тӀаккха дон, цунна кхетам тӀе? Хьо муха нисло тӀаккха, хьо галваьлла валахь? Вай цӀахь кхечу агӀор радикальный сонта нах бу баьржаш. Нус мардех, марвешех къайлайуьйла. Лулар, кулар, шича, маьхча, гергара стаг, лулахо, керта веача, йоди чу эккхий, къайлайолу. Дийнахь туькан йогӀуьйтуш яц, буьйсанна 12 даьлча, адам чу дирзича, круглосуточно йолу туькан юьгу. Практически дийнахь, буьйсанна чуьра ара йолуьйтуш яц. Иштта сонталла яьржаш ю вайн юкъахь. Цу наха динан зе до. Шеко яц иза-м цхьа дукха фанатеть деш болу наха, цара шайн фанатизмца цунах нах дӀаберзабо. Цундела цхьа гуттар а чӀогӀа оцу тӀехь цхьа совбуьйлуш болчу нахе цаьрга шайн кепара кхечу агӀор бан безаш хьехам бу. Цу тӀера уьш жима цаьрга а юха озуьйтуш, шаьш нахана юкъахь Ӏаш буй, вай Ӏадатехь, гӀиллакхехь хила ма-беззара дона, уьш Ӏен безаш хилар дона, цаьрга, царна а довзийта дезаш ду иза. Гой шуна, массо а агӀор ю, амма цу агӀора, вукху агӀора, муьлххачу агӀор деш долу къамел Ӏиттарш ца еш, сий тӀе ца кхеташ, хаза далу-кх и. Хьо баккъала а нах нисбалийта лууш хьо и къамел деш валахьа, ахь цхьа хазачу агӀор до-кх и. Хьо нагахь санна вацахьа, хьо нах нисбалар меттана, уьш кхин а чӀогӀа тилларчу чу бахийта хьо лууш валахь, тӀаккха ахь уьш хьан къамел цара тӀелоцур доцучу агӀор дийр ду ахь иза. ТӀаккха цара а хьоьца, ну, гамо, мостагӀалла лоцур ю. Цунах цхьа а барт хир бац. Тумсо, хьехам бина гоцара, мара кхетар иза. Кхуза Европера вуй, цхьа блогер вуй. Суна ца хаьа, суна ца вевза иза. Амма и цӀера хир ву аьлла ца хета суна. Цхьана аренца хир ву аьлла хета суна иза. Кхетта. ТӀаккха вон ду боху ахь хӀинца шен коьртахь йовлакх дацара аьлла и къайлаьллачу лулара цхьаъ чу веача? Я даже и йовлакх хилча а, цунна хьалха хьийза еза иза. Цу йовлакх цхьанхьа хьаха ца дира и яздинчо. Йовлакх ца хилча ма зуда къайлаер ю дайна, къайлаяьлла шена. ТӀе йовлакх вуссур ду. Хьалха хьийза еза, хьалха хьийза ца еза, амма нагахь санна хьуна иза чу веанарг, и мила ву хьаьжна цу марда вара цигахь, масала, хьахийна марда, иза махьрам ма вуй, мардех дона хӀунда луьйчу иза? Марваша ма, нагахь санна иза валахь, марвешига ма иза йистхила ма езий? ГӀиллакхехь ма дуй дона. Марвешех иза уьдуш хилча, марвешига иза йистхуьлуш ца хилча. И ша йолуш чу вар дац шуна ас дуьйцуш дерг. Амма шен чохь ю, масала, дона. Марваша чу веана, керта ваьлла, марвешига йист ца хуьлуш дона, иза идар. Иза вай гӀиллакхехь догӀуш гергарло дац. Достийча дона цхьа крайность йиш йоцуш дона, хаа ма хаьа вайн юкъахь муха хила дийш ду. Динаца нийса а долуш, доцу хьан дона радикальный цхьа чрезмерность йоцуш. Марда, марваша чу веача, хӀусамнана цуьнга йист хила езаш яц бахара, Тумсо, ца кхийтира. ХӀан-хӀа, ца бахара ас, мел ву хила еза бахара ас, яздинчо бахара и ца еза. Ва, цец ма вели. Ша лар тӀехь йолу зуда кертахь йовлакх доцуш лелар яц, аьлла яздина кхузахь. Мардех, марвешех, маршичех уьду, лулар, куларчарах уьду. Доцца аьлча, шен мар воцучунах, массо а боьрша нахах уьдуш къайлайуьйла. Сайн мар лелор бекхий дӀаболчаьрца бала бац бохуш сонталла ю. Оцунах лаьцна вай элира иза, лар тӀехь хӀума дац аьлла. Амма и кертахь йоккха доцуш лелар яц алар, иза дукха чӀогӀа цхьа дӀахаьдда, хӀунда аьлча керт, иза приватный меттиг ма ю и керт. Цхьаволчун, масала, керт, цхьа лоха керт йолчунна ма догӀур ду иза, ахь бохург, и араяьлча, дехьа-сехьа воьдучунна иза гург хилча, я лулахошна гург хилча. Ну, цхьайолу керта ма, хьо керта ваьлча цхьаннена ган а ца гуш ма хуьлий. ТӀаккха цу керта ма яла мегаш ма дуй зуда дона, коьрта уьйра. Цундела иза цхьа мелла, масала, кхета деза вай. ТӀаккха кхин а галдаьлларг хӀун ду хаьий шуна, хӀинца и дуьхьал къамел дан буьйлабелча, къовса буьйлабелча. Иза къаьстина оцу дуьхьал къамел дечеран амал ю иза. Цхьа галдаьлла масалш дац. Хьенех, оцу меттера цхьана хьенехо шен шича хӀун дина ялийнерий, оцо шен вешех йисинарг иза динерий бохуш, цхьа галдаьлла масалш даладеш. Цхьа вай я къоман юкъахь, я и динехь нагахь санна цхьана и санна долу хӀума нисделлехь, я цунна юьртахоша, я цунна гергарчу наха цхьана дас къобал ца дина долу. Цхьа иштта долу хӀума хьа а лоций, цунах цхьа байракх йой. Иза ду, хӀара ду, хӀара шу ду, хӀара хӀума, хӀара аша, хӀара баха бохуш цхьа иштта и хӀума дуй, тӀаккха цара и дича, цара дуьхьал ма далой иштта. Иштта юккъера хьа а луьйцуш, оцу меттехь ши чош юкъахь нисделларг. ДогӀа дона, шен накъост зудчуьнца бохуш, цхьа кхетий шу, цхьа галдевлла масалш хьа а лехьадеш, и вовше мер кӀел Ӏуьттуш дона, цунах къовсам ца хуьлу. Дискусси а ца хуьлу. И нагахь санна цхьанна дагадогӀур далахь хӀинца хӀокху, я окху чу а ваьлла, и цхьа масалш далада, я дона хӀинца хӀокху чохь хилла долу къамелан дуьхьал цхьа видео еш, я аудио еш, юха иштта цхьа масалш далада шуна дагадогӀур далахь, ма даладийлаш, шуна дуьхьал масалш даладеш къамел дан хала дац шуна. Амма и дийр дац. ХӀунда аьлча ма-аллара, шу нисдаларе сатуьйсуш деш ма дуй шуьга деш долу къамел, шуьга беш болу кхайкхамаш, хьехамаш. Шу нисдаларе ца туьйсуш и деш далахьара, тӀаккха далор дара шуна и масалш, хӀара шу хӀу хӀара бохуш. Хетий шу, и яц Ӏалашо. Галдевлла масалш даим хир ду шуна. Амма и галдевлла масалш дезаш цхьа а вац шуна. Я хӀокху агӀор, я дехьа агӀор, цхьанна а ца деза и галдевлла масалш. Ша верг диканиг дезаш, дикане сатуьйсуш, ша верг нисваларе лууш, иштта ву аьлла дика ойла юй вай вовше. ТӀаккха дона хаза гӀиллакхехь дӀабахьийта вай къовсам. Кертахь Ӏаш марда, марваша хилча бохург ду сан. Цхьана кертахь Ӏаш болу нах бу ас буьйцурш. Цхьана кертахь шен мардеца, марвешица Ӏаш йолу нус ю цу кертахь царех уьдуш. Иза-м бакъволу тамашийна хӀума ду, амма бакъдерг ала деза дона ас, нагахь санна цу нахана шайна и мегаш далахь, ас цаьрга хӀума а ца боху, со церан чу хьоьжуш вац. Иза ду чӀогӀа галдаьлла хӀума дона, цхьа шен чохь ма-хиллара, массанхьа нисдан гӀерташ верг вуй, масала, и со вац шуна. Нагахь санна цу мардена, марвешина, оцу майрачунна, царна массарна а цхьа мегаш а долуш, царна юкъахь и хӀума далахь церан кертахь, тӀаккха цхьанна гӀуллакх дац церан керта а вуьйлуш, уьш нисбар. Вуьшта, бакъдерг дийцича, вай Ӏадатаца догӀуш хӀума-м дац иза. Амма уьш шаьш цхьа доьзал, ша болу доьзал, иштта оцу тӀехь нис а белла, иштта и хила деза динехь аьлла, иштта кхетам церан балахь, царна иза мегаш а далахь, вай цаьрга хӀума а ца боху. Ну, вайн юккъера цхьа случай йиш, вайн ма ца хаьа цига долу хьал хӀун ду. Суна, например, цхьа хьал дагадогӀу вай цӀахь хилла. Цхьа накъост вара, суна сайна дика вовзуш вац, амма цхьаммо вийцина случай ю. Цу зуда яло лан йиш йоцу цунна гондахьара нах буй, церан хилла кхетам совсем галбаьлла бу. Цара цунга хӀун боху, цу зуда яло лан цунга хӀоттош условия ю цара, вай Ӏадатаца, вай гӀиллакхаца а ду, шаьш первый буйсанна присутствовать дан деза боху цара, кхетий? Чу хьуьйжуш или коргӀала хьан хьуьйжуш. Яра оцу гӀуллакхана не то что реза вац, яра хаза нехан санна чӀогӀа бусурба дин тӀевирзина ву, естественно, оцу нахана настолько иза противоположный взгляд хуьлу цунах, настолько иза цаьрца реза вац, цо вообще царна Шен зуда дӀа ца гойту-кх цо царна ялийначул тӀаьхьа, масала. То есть, если хьо цхьа совсем цхьа противоположный, радикальный противоположный взгляд йолуш, хьайн генахь нах хилча, хьайн гергара нах уьш хилча, царна тӀаккха уже дискуссия дӀа а йолий, уже царна мел чӀогӀа ца дезахь а, царех цхьа жимма дӀакъаьстина, Ӏаккха цхьа вага. Иштта случай хила ма тарло, иштта нахах уже кхета ма веза. Дела, ас ма-аллара, царна юкъахь хӀун ду ца хаьа, но шен хьоле хьаьжжина, ша верг реза волуш хила мега цигахь дерг. Боху, дича ахьа дийцинчу хьолехь хӀума, шен зуда а цигара вада везаш хьал ду оцу стагана. Да, ду. Ма вуьшта ас боху, со цхьа Ӏама гӀерташ вац, но. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду, цхьа массарна мага а мегаш иза, церан доьзалехь хилча, церан доьзал чу гӀерта вай гӀуллакх дац. Оцу юкъа и догӀу, масала, цхьаверг хуьлу хӀинца вай нохчийн йоӀ, цхьа кхечу къомах болчуьнга маре яхийтича, яхийтинарг, ас дуьйцург хаза хила ма-дезза нисделла долу хӀума ду шуна ас. Шен дас, нохчийн дас, ну. Цхьанхьа и яхийтиний, масала, вай гӀуллакхара цхьана къомиг шен йоӀ цо яхийтинехьа, цунна иза карадина, шена иза агӀо мегаш. Цо и динехьа вай цхьа а гӀуллакх дац цунна, доьзал цунна хӀусаме чу йоӀ чу а девлла, ахьа хӀара нийса диний, ца диний бохуш, ну, шен бакъо ерг ду цо динарг. Вуьшта вай хӀинца, вайн юкъахь и санна долу хӀума хилча вайн ца дезар, тӀаккха иза дукхох долу вай юкъахь зало долу, вайн юкъахь хилийтар, йоӀ йоьдуш хилча, хӀуъа дина нохчичуьнга яхийтар вай, иштта и дийцар, кхайкхамаш бар, оцу ойлан тӀехь вай хилар, и цхьаъ ду, амма цхьаммо и дин даьллачул тӀаьхьа ваха а вахана цунна, хьо ахьа динарг нийса дац и бохуш цунна, керта гӀертар дуй, иза чӀогӀа нийса дац. Ас ца боху цунна цхьа вераза, цуьнга ала хьакъ дерг, масала, цо цуьнга алар иза ша ду. Амма вай бохург хӀун ду, дон, цхьа вахахой чаташ чохь, эфирашкахь, дон, комментарийшкахь, цхьа а цаьрца я гергарло, я хӀума а доцуш болу нах къамел дар ду, и чӀогӀа нийса дац. Цо нагахь санна и динехьа, шена, шен бакъо ерг а дина цо, вай къоман юкъахь даима а хуьлуш хилла ду и хӀума. Дукха ца хиллехьа, наггахь, наг-наггахь дона, къаьстина, дозанца, кхечу къаьмнашца дозанца Ӏийна болу нахана юкъахь и санна долу хӀуманаш нислуш хилла, даим деш а хилла, даима дезна а дац вайн иза, амма даима цхьа кӀезиг дона, меттигаш хилла и хӀуманаш нислуш. Нисличу меттехьа вай гӀуллакх дац церан коча эха. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьаъ шен шичан маракхета лууш вацахь, ца кхетчхьана волуш ву. Шен кертахь шена нийса хета агӀо лелийчхьана ваьлла. Амма нахана и хӀума навязывать дан гӀерта ца оьшу, со тӀехь да-нана доцуш, девеши чохь кхиъна ву. Суна сайн девеши бераш сайн йижарий санна хета. У каждого по-разному, так что не надо навязывать свою идеологию другим. Каждый вправе поступать так, как он считает правильным шен чохь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Валлахь, хӀара лартӀехь къамел ду. Дара цхьаннахьа тӀекхечаш вацара, дон, Ӏиттарш еш вацара. ХӀокхо шен ша да-нана доцуш, шен девешица хьалакхиъна ву. ТӀаккха девеши бераш, зудабераш долчунах тера ду-кх хьуна, ши чой цаьрца хьалакхиъна хилар тера ду, цунна уьш шен йижарий санна. И цаьрца хьалакхиъна ца хилча хета вайна, ши чой йижарий санна. Амма хӀокхунна кхин а чӀогӀа ду-кх иза, цаьрца ша кхиъна волу дела. Цундела шена хӀокхунна проблема ца хета, масала, маракхетар. ХӀинца иштта хьан аьлла долу хӀума, масала, дӀадийца, хьадийца хала дац иза. ХӀокхуьнца цхьа а я гамо а яц хьуна. ХӀинца ас хьоьга эр дерг хӀун дара хьуна? Ас хьоьга эр дерг, оцу наха и кхайкхамаш беш берш буй, и мегаш дац бохуш берш. Цара дуьйцург дин ду, бусалба динехь иштта ду шуна бах цара. Хьуна лаа а ца лаа, хьуна цхьа хӀума тӀедужош бац уьш, я хьан даг чохь цхьаъ ду, хьо дона и цхьа буьйгӀал ян гӀерташ ву хьо вай къоман бохуш. Хьоьга бохуш дац, кхара хьоьга боху, хьоьга а, соьга а боху кхара иза. Хьоьга а, соьга а кхара бохург ду, хӀокху вай бусулба дино, Дала вайга и боху. Шича махьрам яц, тӀаккха иза 15 яьллачул тӀаьхьа, хьо 15 ваьллачул тӀаьхьа, шуна юкъе мел чӀогӀа гергарло далахь, хьуна мел чӀогӀа йиш санна хийцалахь а, амма дозанаш ду хьуна дӀахӀотта деза боху. Дала хӀоттийна ду боху и дозанаш. Цундела иза тӀелацар, ца лацар, иза хьан гӀуллакх ду и. Хьуна цхьа хӀума тӀелацийта йиш яц сан. Амма хьо кхета везарг хӀун ду, хьуна цхьа вон дерг лууш, я хьан чохь ерг цхьа боьхалла ю бохуш дуьйцуш дац хьоьга, я ас дуьйцуш дац, я цара вайшинниг дуьйцуш а дац иза. Цара вайшинга хьан бохуш дерг динаца нийса дерг ду, вайшин нисвалар лууш хьан бохуш а ду иза. Хьуна хьайн шичой, хьайн йижарий ма-хиттара, суна сайн шичой хетта хьуна сайн йижарий. Массарна хетта хьуна лар тӀехь болчарна шайн шичой, шайн мехчой, шайн йижарий хетта вай къоман юкъечарна. Цара улле а ца юьтту, вон ойланаш а ца юьтту. Я шен шича, мехча ялор яра бохуш долу къамел ду хьуна улле а ца дуьтту шайна. Амма и Дала хӀоттийна долу доза шайна и дуй хиъначул тӀаьхьа цара дӀахӀоттадо-кх и. Вовшийн ду хьуна и Ӏиттабаларш ду хьуна, и хӀуманаш дӀадоху цара шайна юкъера. Цхьа хӀума ду-кх единственное. Цо шайна навязывать ма де боху, шайна иза навязывать деш стаг а воцийла ховшехь. Царна баш бага хьехам бу. Цара хьехам ма де бохучу хенахь, иза ма дуй цара шай бохург навязывать дар ма дуй уже. То есть бусалба дин долу хьехам ма бе бахар а ма дуй цхьа навязывание. ХӀинца, масала, цул жимах ду аса дан делахь а, тоже цхьа новкъа хӀума ду-кх суна, кегий барш буй, совсем кегий барш баккхийчарна шайн салам дала, куьг дала йиш яц моьттуш, мер беттало. Метташ боху хӀун ду цхьана юкъана, то есть назад откатить йина хӀума ду, цундела новкъа ду суна ас. Цхьана хенахь, цхьа 10 шо хьалха, 15 шо хьалха, окху Европе мел жима вага хьоьга, суна хьагорехь, соьца болу накъосташа заметить йина хьажахь, алхьамдулиллахӀ, ма хӀинца цхьана агӀор кхуза дешнаш нах воспитать дар хир дара-кх, молодёжь воспитать дар цхьана спортзале, кхечахь, межике уьш гуллучу метте. Цара салам лора. ХӀинца окху последний кхо-деа шарахь салам ца ло-кх кегийчара, хьан де боху, мер беттало-кх. Я замечание йича, масала, делахь, яра хӀун ду ахь лелош дерг, салам хӀунда ца ло аьлча. Шаьш уже запутаться дина-кх шаьш, хӀунда хӀун дан деза ца хууш бисна, шайга цхьа кхечуьнга ша салам дала гӀоьртича, цо бехк боккху шийга, йохк тӀера мел долу хӀума Ӏадоккху, хьо мел ву шийга. Куьг хӀунда хетта дӀа олий. ТӀаккха ша уже вахьа а ца ваьхьа. Боху, то есть навязывать, обратно юха навязать дина-кх шайна ловш дерг. Оцу шай дагахь, шай традиционные ценности шу шай боху цара уьш. Обратно навязать дина-кх уже дӀадихкина даьллачул тӀаьхьа. Баккхийчеран гина суна и хӀума, иза куьг далар ца деза баккхийчарна. Масийттаза хаа делла суна, суна бевза иштта баккхийнарш. Ас бакъдерг дийцича, царна и ца деза сайна хаа деллачул тӀаьхьа ас ца ло цаьрга куьг, царна ма луъара со царна маркхийда. Хьалха вай цӀахь, дагадогӀу суна, тезетахь со жима волчу хенахь ду иза. Тезет веача, жимачо салам делча, оцу нахана хьалхахь тезетахь, цунна юьхь тӀехь мел дерг вадоккхуш меттигаш нислора вай цӀахь хьалха. Хьалха аьлча, иштта цхьа дуккха хьалха а дац, со жима волу хан. 90-е годы, начало нулевых, цхьа иштта ду-кх. Юха жим-жим цхьа кхета болабелира баккхийнарш, но кхечу-кхечу хьабохуш, хӀинца со тӀехь, со цӀера волчу заман чохь тезетахь, жимачу а, воккхачу а массара салам лора. Цхьа наггахь нисдала там бара и цхьа вега дона, и ца дийш. Амма дукхах йолу меттигашкахь, тезеташкахь салам далар, и салам юхадерзадар воккхачо. Иза иштта цхьа тӀелаьцна хӀума дара-кх иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху и куьг даларца дерг а хӀинца гой шуна, и куьг муха ду, бусулба динехь чӀогӀа деза хӀума ма дуй, и куьг далар. Хьадис ду, шина бусулба стаг вовшийн салам делла, вовшийн цара шиммо куьйгаш вовшах тоьхначул тӀаьхьа, и ши куьг цара шимма дӀасадаккхалц, къинош ваӀ йига царна тӀера аьлла. ТӀаккха иза чӀогӀа доккха хӀума ду-кх иза. Амма хӀинца и воккханиг оцу кхетам тӀехь а волуш, жимачо шега хьакховдар цунна и ца дезний, жимачо и цунна ца дезний хиъначул тӀаьхьа, эццахь цхьа лахьа ца лахьа цуьнга и куьг кхийда а ца деш, воккха хилар терра, и маракхетар гӀолехь хир ду. Иза хӀокху жимачуьнга цо ладогӀар дацахь, и цо ладогӀар долчуьнга иза кхетавайтар. Вай цхьана агӀор хьажар. Иза кхета там бу. Цо шен оцу хӀуманца долу шен мостагӀалла дӀадаккха там бу цо. Цо и дӀа ца даккхахь нагахь санна, оцу тӀехь и сацахь, тӀаккха хӀума дац цунна. Цхьа питана долийчул а дон, цунна хьайх чам безам болийчул а цунна мера кхетар ву. Вуьшта бакъдерг дийцича суна, суна цхьа наггахь бен хааделла дац и хӀума дон, и салам далар. И ас бохург ма цхьа баккхийчеран гина суна иза дон, и сол дукха баккхийчеран. Амма вай хеннара болу, вай хеннара аьлча ма, ас бохург со 40 шаре кхаьчна ву, 50, 60 шо, кегий болчарна юкъахь, суна дукхах болу, гина болчу нахана юкъахь, салам далар галдаьлла хӀума дац, куьг далар а, вовшийн куьг луш, цхьа иштта хьадогӀуш ду. Амма цхьа наггахь хир ду-кх иштта хӀума долчу меттехь вай цхьа дукха чӀогӀа коча а ца оьхуш, хӀуъа дина и куьг дӀадала а ца гӀерташ, вай жима собаре хилчахьана, уьш я кхетар бу, Дала мукъалахь. Ца кхетахь, ну, хӀун дийр ду, тӀаккха дӀа мара дехлур ду-кх вай царна. Висхал мегар, иза хьалха цхьа бусалба ваша висхала, салам хьалха чӀогӀа аренца леладо, элира цо, иза цхьа куьг кховдор, висхалар. ХӀинца вайн махка тӀе а хьазначу нах цӀе а хьуна бай тӀаккха и Делан мостагӀий царна юкъахь. Ша хьажа вац а вац, я лелавеш, лару веш, ю цига да, цига деш хьайош, ца гуш верг тӀаккха. Дукха хӀуманна нах юха бац, цӀа боча, цӀа бохча, юха хьабаьхча кхузахь хила деза моьттуш. Иштта адам гӀо кхузахь лелаш, цхьа хӀуманна алсам ладогӀуш, цхьа хийра хуьлуш дац. ТӀаккха оцу ваша Мубарак хьалха чӀогӀа кхуза, аренца къаьстина, лелош тӀаре, салам вовшийн далар хьал де гӀертара. Иштта тӀехьазанчу лалтелла, дукхалла вайн юкъахь дерг, адам цӀа яха хьаех долуьйтуш, цхьа цунах гича, иштта хила деза моьттуш дац, лару бохуш. Лару веза бохуш, цхьа цунах кхин доху цхьа кхоча лелош, лахдалар. Иштта хетар, суна хетар боху. Дела реза хуьлда. Ас-м, ас к чему дуьйцуш ду хьуна аьлча, хӀунда цхьаммо элира-кх, аш шайн кхетам шена навязывать ма бе аьлла. На самом-то деле, уьш ма буй вайна навязывать беш, хӀунда ас бохуш болу кегий нах буй соьга, суна мера кхеташ болу, масала. Со-м дӀа мера кхета, мера кхета ас Ӏаш ца хилча, цхьа а мера кхеташ хилча, ас-м цо хӀума а ца боху. Ну, масала, наггахь иштта цхьаьнге, шинге аьлла-кх ас цхьа шинге, яра хӀун ду да аьлла, иштта по-хорошему боху ас-м, яра, тӀаккха суна цара хьан объяснять деш дерг хӀун ду, уьш шаьш а бу салам дала ловш. Ас ду тамашийна дерг. Уьш шаьш а бу салам куьг хьадала ловш. Ну, а куьг дала са ду хӀун ду кӀойла йой, ца ховша, ца баьхьа кховш, со хаьа. Кхетий? Масала, ас куьг дӀакхийдош лаьттачехь уже мера кхета хьан чу хьаьдда ваьлла, ас всё, хьан мера кхетий. Юха а дӀа къамел дича, шена вуха баха хьо мила лохчарех ву, ахьа юха шегара берк баккхар кхоьру ша. Хир я ас ву, со куьг дӀакхийдош лаьттачехь, аьлла, вела а велла ас аьлча, масала. То есть навязать йина-кх вукхара практически, ну, запугать йина аьлча-м слишком грубо хуьлу ас, кхоьруш хӀума ма дац, делахь а шен берк баккхар кхоьру-кх ас, шена а куьг дала ловш а мера кхета-кх ас. Ас дукха тамашийна хӀума. Цхьана хенахь суна дага ма догӀу, цхьа 15 шо хьалха буквально. Хьажа, алхьамдулиллахӀ, хӀинца хьалха санна дац, хӀинца массо а куьг ло, мел жимачо, 8 шо кхаьчна, 10 шо кхаьчна кӀанто, ведда хьаде вогӀу, ассаламу Ӏалайкум олий, куьг хьакховдадо. Полностью, ну, 99% а ду-кх ас массара вовшах куьг луш. ТӀедаьлла хан дагайогӀу суна, хӀинца юха назад откатить йина-кх ас. ХӀунца наоборот, цхьа нагахь вагме хьуна куьг дала ца вогӀу, воккхачун куьг дала уже ца баьхьа-кх, молодёжь запугать йина-кх, цаьргара дукха бехкаш даьхна-кх, царна йина-кх навязывать, царна ца ловш дерг. Царна навязать дина-кх. Тезет тӀехь салам даим луш дацара? Дера дацара. Дера дацара. Хьалха, со жима волуш дага догӀу суна, со нисвелла-кх масийтта тезетахь. Жиманиг боху, цхьа сах ца гӀенара жиманиг боху дац, жима стаг вуй, вай цӀа цхьа жамаӀаташ, иштта и хан дона йолу. Оцу заман чохь оцу жима стаго салам деллачу меттехь баккхийчара цунна юьхь тӀехь мел дерг ван доккхуш меттехь нисвелла со. Куьг кховдар дац шуна ас дуьйцург дона. Чоьхьа ваьлча, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, куьйгаш хьаладохуьйту деш долу доӀа дуй, вукху «Ва Ӏалайкум салам». И хьалха кегийчара ца лору и салам, кегийчара де дика дойла шу, Ӏуьйре дика йойла шу олий. Ӏуьйре дика, де дика йой, тӀаккха доӀа деш дара хьалха. Йо, жим-жим, жим-жим дӀаделира и хӀума. Вай шуна дукха хӀуманаш хьалха цара могуш ца хилла долу. Уьш жим-жим нислуш хьан ма деарий, масала, цу хенахь ламазан рукуӀе вахьа а воьдуш, рукуӀера хьалаваьллачул тӀаьхьа куьйгаш айдар дуй, иза ваххабизм лоруш хан дага йогӀу суна. И куьйгаш айдича, коча оьхуш, маьждигашкахь коча оьхуш хан дага йогӀу суна. Юха цул тӀаьхьа цара шаьш леладан долийра къийца кадыровс йидо и куьйгаш. ТӀаккха и суннат дуй хиира массарна а дона. Юха жим-жима къобалдира иза массара. Юха рузбан дийнахьа, рузба ламаз динчул тӀаьхьа делкъа ламаз ца динарш лийца а луьйцуш, дӀа а кхуьйлуш хан лаьцна ас. Иза ваххабизм лоруш яра. Юха жим-жим цхьацца маьждигехь къобалдеш, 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 хӀинца массо а маьждигехь, ца хаьа суна бохуш тахана хӀун ду цигахь, ну, со цӀера волчу хенахь иза къобалдира цара, мегаш дара иза дона. Делкъа ламаз ца деш дӀавахар. Цхьа иштта жим-жим уьш а мел чӀогӀа галбевлларш а цхьа цунна тӀелаца дезаш нисло-кх церан. ХӀинца и мажош а, масала, со дона, цӀера волчу хенахь мажош тӀехула дӀа а кхуьйлуш, нах дӀа а буьгуш, и мажош дӀа а йохуш, чу бухкуш, бала беш хан яра, хӀинца ша верг и мажош дӀа а хецна лелаш ву уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вистхила Ишмагай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вистхила. И тезетахь салам далар хьо алац. Суна дагадогӀу, со хӀинца 40 шуьра дӀагӀоьртина дона. Хийла дагадогӀу суна кегий долуш хенахь нах дона. Хеш вац хьуна, со уьш дӀайийна микрофон. ХӀинца хеш вуй со? ХӀинца хеш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. И тезетахь салам далар хьо алац. Аьлла аьлла суна, со хӀинца 40 шуьра дӀагӀоьртина, делахь воккха вац со, делахь кегий дац вай. И тезетахь салам далар хьо алац хӀинца. Суна дагадогӀу кегий долуш хенахь. И цу тезета кӀетӀа хьа а боху, нах дона цхьа воккханиг хьа ца вогӀу те боху, цу уьйтӀа боху, салам дала ца хӀуттуш. Хийла хааделла-кх суна. Оцу чоьхьа а бевлла, салам делча, цунах хин йолу инцидент ца хилийта боху дуй хьайн? Дера ду-кх хийла, цара йоӀ тӀехь мел дерг ван ма даккхара дона. Со традиционный вац, амма бархӀ. Тамашийна истелехь яра со СубхьаналлахӀ. Амма бархӀ 10 шо кхаьчна бераш дуьхьал уьш шайн де хеннара стаге куьг кхийдо гӀуллакх-м дац. Салам даларе шен низам ду, Аьрзбин Абу-Бакар Сиддикъ дуьйцу цунах лаьцна. Со тӀетовжур ву ахь бохучун, амма цхьа хӀума эр ду ас иза. Нагахь санна шен цхьана доьзалехь оцу дедас дӀахӀоттийна иза, шен берашка а салам далуьйтуш, иза гӀиллакхехь дац бохуш, иза Ӏамо гӀуллакх дац цхьаннена а шен, цо гӀолехь дерг дина цо. Кегий болчу дуьйна дӀа оцу берашна салам далар, куьг далар Ӏамадина цо, тӀаккха и оцу хьадисан кӀела а вахана иза дона. ХӀоразза шен берашка куьг а луш дона, шен къинош тӀера дӀадолуьйтуш ву иза. Вуьшта со кхечу ахь бохучунна дона, кӀанто дега салам далар, кӀанто шен ден-дега, кӀентан кӀанто шен ден-дега салам далар, и ша ду, амма куьг далар, иза мелла тамашийна хета иза вай Ӏадатехь дона. Цундела иза куьг ца долуьйтучаьрга вай бохуш хӀума дац, хӀунда аьлча цо суннат ма дуй иза куьг далар шена ца лаахь, иза дита йиш йолуш ду, иза цхьанна къа хир дац иза дитча. Амма иза леладан луучун коча ца ихчахьана. Суннат леладан лууш верг вуй, цо гӀолехь дерг дина шен динехь. Цундела и саг вай Ӏадуьтур ву, цуьнга вай хӀума бохур дац, шен доьзалехь, шена ма-луъура стаго дӀахӀоттор ду, Дала дона дихкинчу агӀор цо ца хӀоттичахьана, и бусулба стаг валахь. А вуьшта вай къоман юкъахь, хьайн чохь а доцуш, къоман юкъахь лелаш ду хӀума, иза вай аьлча воккхачуьнга, сан гергахь соьга хаьттича муха ду дона, масала, суна нисделларг муха ду эр ду ас. Суна нисделларг муха ду, иштта Ӏаш, тоба хуьлу, хьо цхьанхьа чоьхьа волу, чоьхьа ваьлча уьш хевшина Ӏаш бу, масала, шун гонахь хӀума кхоллуш бу уьш, чай молуш бу уьш. Цу юкъахь баха воккханиг хуьлу, масала, цхьаъ хуьлу, шиъ хуьлу. ТӀаккха цул жиманиг хуьлу, хьол воккха валахь, цул жима ву иза, хьан хенара берш хуьлу, хьан нийсархой, тӀаккха хьол кегий берш хуьлу. ТӀаккха ахь чоьхьа ваьлча, хьо салам лой дона, ахь куьйгаш дӀакхедо, эцу меттехь нисделла суна оцу воккхачо ас дӀакховдийна долу куьг хьа а ца оьцуш дона, со къевлина мара ваьлла. ТӀаккха со эццехь кхетта, масала, цунна шена куьг далийта ца лаьа. Вуьшта ма иза воккха волу дера, и ша волуш, ас айса лур дацара цуьнан куьг, ас ца кховдо воккхачун куьг. Амма эцу меттехь ас и кховдийча, цо иза хьа а ца оьцуш, цо со мара ваьлча, со кхийти, цунна и ца дезий дона. Ас цул тӀаьхьа со чоьхьа ваьлча, уьш мел дукха цигахь балахь а, и царна юкъахь хилча, суна хаьа, цуьнга ас и кховда ца дезий. Цунна куьг кховдийта ца лаьа, ас со цунна мара кхийта. Ас тийша и цхьа ситуацига хьаьжжина вай къоман юкъахь чӀогӀа атта ду-кх и хӀума дӀалеладан. Хьо цхьа хьайна тӀедаккха хьо гӀерташ ца хилчахьана, хьайна хетарг нахана хетийта лууш хьуна ца хилчахьана, нахана ца дезарг, лелахь кхунна и ца дезахь, ас иштта дийр дац-кх иза аьлла, тӀаккха хьо цхьа жима юхавала хьо кийча вуй нагахь санна, хьуна хала дац-кх вай къоман юкъахь дӀалела. Тумсо, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Тхан деда вара дуй хьуна те, юьртахь туркх болх беш, суна дага мел вогӀу туркх вари. Ша чу а ваьлла, ара а ваьлла, чу вогӀуш со дукха жима ву, со гуттар салам лора цо. Чоьхьа волчохь куьйгаш ца кхийдора, цхьа хӀума а ца дора, салам лора-кх. Ша уьйтӀахь волуш шена тӀе таг веачи, цо шега салам алейкум аьлла салам делчи, цо куьг хьакховдадале дӀакховдадора куьг. Жимачуьнга дуй, цо хьакховдадале дӀакховдадора цо куьг, цуьнан куьг хьалацийта. Иштта хӀумаш Ӏиттаделла вайна дуй. И седа дӀабулхан тӀе ца кхаьчча, хӀинца Тумсо ца кхаьччи. ХӀу ца кхаьчча бара? Седа бацара мацах. Ца дина совгӀат дара-кх ас хьуна дуй. И хьалха булхан тӀе ца кхаьчча хӀинца. Дала кхочуьйтийла вайна. ХӀа, цхьа костюм тӀе болуш волу седа буьйцу? Дера седа, тӀеболлан проблема яцара иза, тӀебоьлча, вай хьал нислуш далахьара. Вуьшта ма ас дина долу совгӀаташ, и седа хӀума, лелош ю, тӀаьхьа ца лелехь а, шен цхьа меттиг ю, билгалъяьккхина цӀа, маца гойтург хир ю ас иза, иншаллах. Дала мукъалахь, хӀора хӀуманна шен-шен хан ю, иншаллах, цу тӀе кхочур ду вай. АллахӀ Дала аьтто бойла. Мар эккхар къалораш дуй динехь шичина бах. Иза динах кхеташ болчаьрга дича гӀолехь хир дуй хаттар ду. Суна ца лаьа цу хаттарна, динехь долу хаттарна жоп дала. ТӀаккха, салам алейкум, Тумсо, и салам шайга ма ло бохуш болчаьрга и салам дала а ца деза. ХӀунда аьлча кхин кхетам боцуш болу уьш, салам дала хьакъ долуш бац динехь. И ша саламан дуьхьал болу нах-м, боху, хӀинца вай дийцинарг-м куьг дара. Куьг кховдар дара вай дийцинарг, воккхачуьнга жимачо куьг кховдар. А вуьшта салам шега ма ло бохуш болу нах вайн юкъахь балахь, цу тӀехь реза ву со ахь бохучун, цуьнга дала оьшуш дац. Масала, ахь цкъа салам делча, цо и салам хьоьга юха ца дерзинехь, я цо и хьоьга ер юха дерзинехь, масала, кхин ма ло аьлла, цо хьоьга хьааьллехь, я шена и ца дезий цо хьоьга хаийтинехь, тӀаккха цунна ца дезашехь дона, цунна и хӀун долуш ду? Оцунна реза ву со дона. Ас ца балахь, ца лахь, салам ло. Амма ас, вай хӀинца дийцинарг хӀун дара, баккхийчара ша салам ло шайга дона, салам юха а дерзадо цара, салам хьаоьцу. Амма цхьа куьг далар, жимачо воккхачун куьг далар, цхьа мел вай гӀиллакхехь догӀуш дац иза. Жимачо воккхачуьнга далар ду иза. Жимачо воккхачуьнга бохург ду аса ца дуьйцучунна, юкъахь 2 шой, 3 шой, 10 шой долу нах ца буьйцу аса. Амма, масала, шен 70 шаре ваьлла я цу тӀех ваьлла волу воккха стаге, хӀинца дона, 30 шаре хьалакхочуш волу жима стаге дона. Эцу меттехь вай гӀиллакхехь догӀуш дац иза дона, куьг далар. Салам ло, салам лой, маркхета воккхачунна. Гой, бусурба дино бохуш стаг дам, оцу бусурба нахе хеттичхьана, царна агӀор цхьа Ӏадиллан ду закон. Амма оцу ахир Ӏадато хӀун боху, ахир Ӏадато аьлча, нийса ца эли ас, ну, делахь а оцу вай Ӏадат ду боху цара ас. Кхера ас хийца ма лой, масала, хӀунца ас со Ӏийначу метте, ас ма бохура цхьа 15 шо хьалха, хӀунца кегийчарна куьг дала мегаш дара баккхийчарна. Иштта цхьа период дӀаяхьира. ТӀаккха юха хӀунца ас ца мегаш тӀедожийна цара царна. Ну, милох возрастера, милох возраст кхаччалц ца мегаш ду аса аьлла, цхьа а йист яц цига яьккхина. ХӀунца масала, уже зуда а ялийна, уже дукха йоцуш зуда а ялийна, уже хьалакхийна болу нах буй, а царна суна хьанийсбелла, а царна шаьш дукха жима хаза суна хьалха масала. Суна мер бетта лууш, куьг хьакховдийчхьана боллушехь. А юха цхьаберш хуьлу шаьш гуттар баккхий хеташ, ас куьг дӀаделча а масала, суна гуш ду-кх царна иштта со жима а хеташ. ТӀаккха мичахь ю а возраст, милох нисса хьайн возрастечуьнга бен салам ца луш, то есть куьг ца луш. ТӀаккха цхьа жимма а воккха хилча, обязательно мер кхета везаш, иштта Ӏадат ду царна, навязать дагӀетташ дерг. Ну, цхьа чётко Ӏайиллан формулировка я ма яц церан, навязать дагӀетташ дерг аьлча, уже динарг, уже дина цара иза навязать. Именно навязать дина, хӀунда дина и? Масала, церан мнениена реза воцуш вуй, хӀунда соьга-м цхьа грубо хӀума ар дац цара, а более кегийчаьрга грубо олуш сеца боккху цара. Цунах ма буй, хӀунда хьалкхуьуш болу кегий нах, суна хьагорехь, цара хьабахахь иштта, шаьш юьхьӀаьржа хӀиттабо. И цундела ца баьхьа шаьш. Всё. Цундела шайна атта ду, цхьа жимма а шайл воккха валехь, кхин дукха йоккха къа веллий, цхьа жимма а шайл воккха валехь, шайна аттал уже, там, то есть обратно откатить йина цара, аза откатить йина, и кхидӀа долу иштта хӀуманаш а жим-жим, да, шайна ловчу агӀор откатывать доккху цара, то есть агрессивно шайн понятие навязывать йо цара. А шайга мел чӀогӀа хаза хьехам бича, просто бусурба дино иштта боху аьлча, шен навязывать ма де ша, шен шичиг шен дахь мера а кхетаго вай кхетахь, хьайн ма ловна а шичиг мера кхетахь. Ну, шу бу а навязывать деш баш, шайн понятие навязать де гӀерташ баш шу бу, шайн реза ца хилларг аш во, анафеме предать во, нохчийн гӀиллакх ца дезаш верг во, враг народа объявить во, аш во. При этом, хӀунда, например, хаза дискуссия хьан вола аьлча, хаза дискуссия, хаза къамел цхьа а вохуш ма вац, цхьаммо хӀума а ца баха. ХӀунда аьлча, гӀоттаре йиш ца хилча, оскорблять ван йиш ца хилча. ТӀаккха всё, аргументаш дӀайолу. Последний цхьа аргумент юьсу церан, шайна навязывать ма де олуш. Аллахь дагадецарах, шу Ӏаш балехь навязывать ца деш. Делахь а, аша навязывать дар лоруш, иза делахь хьехам бачунна, хьехам аша навязывать дар лоруш делахь. ТӀаккха а навязывать ем даг ма дуй, шен дин дойшучо, шен дин дӀакхайкхорг ду, иза дӀакхайкха ца деш Ӏаг вац. Делахь а шу неӀарга а юхуш. Шун лаьхьа ца лаьхьа, аш бусурба дин ца леладахь. Шу цхьа вон дин чуьра ара бохуш, е полностью по исламу шу нисбелла ца хуьлехь. Шун цхьа вон караш цхьаммо навязывать еш ма яц. Просто дӀакхайкхош ду. Делахь а шу сен кхоьру, шен гоьн дахьар мел волу саг ша вага дӀанисвелча, тӀаккха шаьш а нисбала беза аьлла, оцунах а кхерало шу. Ассаламу Ӏалайкум. Буьйцарш де агӀор ши чой йоӀарий буй. Ненан агӀорахь суна хаарехь низамаш вуьшта ду. Вай буьйцарш ма, вай-м цхьа а бац царах буьйцуш. Амма оцу къовсам юкъахь буьйцуш берш ши чой бу. ТӀаккха башхалла яц цигахь де агӀор, ненан агӀор, бусалба динехь, я уьш, я вуьш махьрам лоруш бац муьлххачу агӀор балахь. Цундела оцу бусалба динехь оцу хӀуманна тӀехь махьрам ларар тӀехь цхьа а башхалла яц царна юкъахь. Давай вернёмся к основной теме. ЧӀогӀа цецдаийтина ахь соьга своим мнением по поводу взаимодействия с рандомными мужчинами, соседями, шичой, мехчой жены и осуждения мужчины, который этот момент контролирует. Рандомными мужчинами. Вай иштта ца аьлла, цига хьахийнарг мардай, марваший вара цигахь. Рандомный мужчина. Суна хьахийтарехь, мел чӀогӀа мара кхета мегар ду аьлла, кхетам тӀехь болчарна товр дац и рандомный мужчина, царна взаимодействие. Амма вуьшта гергара нах, хьо волчу, масала, марваша веача, хьо волчу аьлча, хьо волчу ваша веача, ну, хьан зудчун марваша. Цунах идар иза вай гӀиллакхехь хӀума дац иза, ну. Марвешига хаза могуш-паргӀат хатта деза оьшучунна, ну. Оьшучуьнга хьажа деза, ну, хьостийша. Цунах идар ца вуьтуш. Кхин волу гергарло ду. Рандомный мужчина боху, иза жима кхин понятие ю. ТӀаккха вай бохург дац, хьуна со доцахь посиделкаш ца хуьлу хьуна. Марваший, нусий вахийна, чайнаш муьйлуш, даггара дуьйцуш, иза ца боху шуна ас хьуна. Амма вуьшта могуш-паргӀат хаттар, цунах цхьа ид оьшуш хилар, иза вай гӀиллакхехь дац. Оцу яздинарг гина дац, он никогда, чтобы избегали марваш или марда. Но знаю такое осуждение, которое всегда относится к мужчинам, чьи жёны не ходят перед гостями, царна чай дуттуш, цаьрга мерза къамелаш деш, радикал ву бохуш. И ты, типа, на таком же мнении? ХӀан, вац хьуна со на таком мнении. Со мел ву оцу дог-ойлан тӀехь ву хьуна, чубаьккхина болу хьеший буй, вуй иза майрачун накъостий, царна хьалхахь хьийза йиш яц зуда хьуна. Иза Делан къинхетамца кху аренца бусалба вежарш лардо и хӀума хьуна. Чохь доьзал хуьлу, кхин кӀентий. Цара чу ян езарг хьуна, ян езарг хьа а яхьна хьуна, дӀахӀуттий уллехь, чайнаш молуш хенахь юххе лаьтташ хуьлу хьуна. Чай дӀадаьллачунна тӀедотта езачунна тӀедуттуш, тӀеян езарг тӀеяхьаш хьуна, хаза хьийзаш хуьлу. Зударий, боьрша нах бен шайн йоккхачу чохь, масала, шайн бистхуьлуш Ӏаш болу заман чохь зударша кхаччана охьабевлла кечбой шун тӀе, кухни чохь. Юха цул тӀаьхьа уьш шай чу боьлху, тӀаккха хьуна майра чу хьахойкхий хаза, шун гонахьа охьа ховший шай хӀума кхоллий. Иштта ду хаза дерг хьуна, хаза гӀиллакх иштта ду. Юха ца боху шуна ас хьуна, хӀинца и нахана и чу дахьаш вац со. Ас сайна хаза хетарг боху хьуна, динаца нийса дерг, динаца догӀуш дерг боху ас. Нагахь санна иштта, хӀан-хӀа, Иштта хила дезаш дац, чохь хьийза йиш ю иза. Шен майрачун накъосташна хьалха чайнаш дуттуш иза хьийза йиш ю аьлла кхетам берг вуй, со цунна Ӏиттарш еш вац. Ас ца баккха иза даюс вай, иза ца баккха ас. Ас сайна нийса муха хета дӀабахьа, иштта и ца хеташ верг иштта нисвала дезаш а боху ас. Нагахь санна и иштта вацахь, и оцу шен тиллар чохь ду, иза сацийта лууш а вац цо. И хьаолучо а ду, иштта и аьлча дуй, сий тӀе а ца кхийдаш, Ӏиттарш а ца еш, иштта хьааьлча, шена и нийса хетахь, и шен зуда ду иштта хьийзар, шен накъосташна хьалха шена нийса хетахь, и хӀунда хета, тӀаккха и динаца нийса хилар, мегаш хилар, вай гӀиллакхехь иза хилар, мегаш хилар, но цо иза хьадовзийтича дуй, цо и къовсича вайца. Вай нийса ца хилар гуча а даьлла, вай оцу кхетам тӀе догӀу мега, я дон иза вай кхетам тӀе вала мега, я вай хӀора шен кхетам тӀе саза сец, амма юкъахь цхьа гамо йоцуш, вовшах Ӏиттарш ца еш, иштта дӀасадолу мега вайн. Ас иштта дӀабахьийта боху ас тхо къовсам. Салам алейкум ва рахматуллах. Давать салам фард. Под фард я имею в виду, если не приветствовать саламом, попадёшь под грех. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀа, салам далар. Иза суннат ду, салам хьаэцар ду важиб, салам далар суннат ду. Воккхачун салам де дика цхьаьна лелош хазо хир дацара, и кхеташ велахь а даже, дуй? Иштта лела до иза воккхачуьнга салам лой, де дика до я чу вогӀуш валахь, масала, марша вогӀийла, иштта. Иштта гуттар хаза хуьлу иза. Цхьа хӀоранна хьуна хаьа, масала, хьуна вевзаш валахь, цунна хӀун тов хаьа хьуна, цунна товш дерг до ахь. Хьуна и вевзаш вацахь, тӀе ма хьаьжжина, Дела, хьуна иштта муха мегар ду те олий, салам лой, де дика до ахь. Цхьа доцийша ду. Хьо нагахь санна салам дала мегар ду аьлла хетта иза юха. Цо хьан ца оьшу цхьа хӀума нисделлехь. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, хьайн меллаша юха муха хӀун дан деза хуур ду хьуна. Цхьа ша верг вовшийн цхьа оьгӀазе а воцуш, вай вовшийн цхьа кӀеда-мерза хилча, но цхьа а вайн юкъахь проблема хир йоцуш хӀума ду-кх. Ша цхьа воккха верг жимачун къинхетаме волуш, шега салам, масала, цо деллехь, цунна и ца дезахь, цо и салам хьаэцна юха цул тӀаьхьа, дона, юххола. Ма лолахь, дона, суна соьга де дика делахь, цо аьлча, и вовшийн оьгӀазло дӀаяьккхинчул тӀаьхьа ша дика дӀанисло-кх вай. Вай бала хӀун бу, дона, вовшийн оьгӀазло хилар? ХӀокхунгара хӀун доккхур дара теша, хӀокхунна хӀун Ӏоттар йийр яра теша, хӀокхунна муха новкъа лохур долуш эр дара теша, иштта ша верг араваьлча, тӀаккха шена дезарг цунна карадо. И къоман амал ю аьлла хета суна иза. Муьлхха разногласие ю цхьа, къобал ца яр, кхийолу пачхьалкхашкара разногласие ялахь, динехь долу цхьацца хеттаршкахь вовше нормально Ӏаш ма бай нах. Оцу нохчо ша верг шен хӀуманна тӀе вало гӀерташ, и къоман амал ю йолуш санна ду-кх. Ассаламу алейкум, ты уже несколько раз проигнорировал моё сообщение. Если можешь, ответь на этот вопрос. Как ты относишься к развязыванию языка невесты и знаешь ли ты, в чём заключается его смысл? Ва алейкум ассалам. Ас сайна ца дина хьан хаттар игнорировать, хӀокху чу деана дац суна иза. ХӀара цхьа сообщение бен яа яц. Чу даийтина хир дац суна. И Ӏадата, и мотт бастар. Иза, масала, чуьра гергарчу наха иза дича, суна цигахь ву, масала, мардас, хӀу ю иза, мотт бастича, и хӀума дича, дона, иза суна галдаьлла хӀума ца хета. Амма дона цхьа муьлш бу ца хууш болу нах, тӀе а оьхуш, хеттарш деш, цхьа хьийзайо бохуш, дона, нускал хьийзадо бохуш, цхьа и хӀуманаш леладар, и совнах хӀума ду аьлла хета суна. Так, вежарий, бехк ма билла, ша юкъера ваьллера шуна со. Вай дуьйцург салам далар дац, лор ду. Салам ца дезар хӀаллар тӀехь дац, амма цунна шен низам ду. Со волче веана, сол дуккха а воккха волуш, 50 шо кхаьчна воккха стаг. соьга салам делча, чуьра 10 шо кхаьчна беран тӀехь вола цунна куьг лаца. Ас салам схьаэцча, чуьра беран тӀехь ваьлла, хӀунда лела цунна куьг лаца, боху ас. Тхо хьошалгӀа дахана цхьа накъост волче. Чудолу 8 шо кхаьчна бер шен дена тӀебаьхкина нах меттах бохуш, церан къамел хадош, массаьрга куьг кхийдо. Цхьа хан яьлча, чуволу 10-11 шо долу кӀант. Тхо массо хедеш, тхан къамел хадош, тхоьга куьг кхийдо. ХӀун гӀуллакх ду иза лело? Тхо церан дена тӀе дахана ду. Оха цуьнга салам делла, цу чуьра массарна салам хьаэцар тӀера даьлла. ХӀун гӀуллакх ду тхуна тӀеуьдуш куьйгаш кхийдо цу мер-Ӏуьргаши? ХӀун гой, хӀара ду ас дуьйцург, хӀара цхьа оьгӀазло царна деш къамел ду хӀара. Иштта ахь и дийцича, оцу шу хьошалгӀахь хилла волчу стага хьуна дуьхьал далор ду иштта оьгӀазе. Соьга хаьттича, дика дерг ду, хьошалгӀа тӀедаьхкина дуй шу? Оцу хьошалгӀахь шу тӀелоцуш волу дона иза, оцу хӀусамда вуй дона, цунна, нагахь санна цунна и мегаш дуй, шайна ма гитийша, шу цхьа а галдаьлла хӀума дац дона, оцу тӀевеана волу, оцу чубаьхкина болу кегийчара дона, и салам делча, хьан къамел хадеш. Цхьа хӀума галдаьлла, кӀелдисина хӀума ца хилий цигахь, салам хьаэций. Хаза чӀагӀо дона вистхилий, дӀадерзаде. Иштта, вай иштта дона цхьа атта вай лелаш хилча дуй, вай вовшийн вай оьгӀазе а ца хилча. ТӀаккха хала хир дац иза вайн юкъахь иштта долу хӀума къастар. Вуьшта кхайкхам бар, хӀинца масалш долуш, кхайкхам масала бар. Иза ша ду. Хьалха, масала, яздинарг и 50 шо кхаьчна волу цо, со ахь яздинчунах нийса кхеттехь, иза цо ша кегийчаьрга лору боху ахь салам. Со бен юха дуьйш, со волче веана, сол дуккха а воккха волу, дуккха а воккха волуш, 50 шо кхаьчна воккха стаг соьга салам делча, чуьра 10 шо кхаьчна беран тӀехь волу цунна куьг лаца. Ван иза нагахь санна цо и деш далахь, воккхачу жимачуьнга ма делча хӀума ма дац иза, иза ма дац гӀиллакхех вогӀар. Оцу воккхачу жимачуьнга тӀе хьосташ луш ду иза. Я оцу шен суннатан тӀаьхьавезаш деш ду цо иза. ТӀаккха хьуна хӀун новкъа ду иза, далийтахьа цуьнга и салам. А нагахь санна хьайн чуьра бераш ахь иштта Ӏамадеш далахь, воккхачуьнга ма ло бохуш. Ва воккхачо хьаделча, хьаэца Ӏамаде, иштта шаьш дӀа ма ло, амма воккхачо хьаделлехь нагахь санна хьаэца аьлла, бераш Ӏамадича. Гой шуна, цхьа атта дӀадерзадо-кх вайга иза, вайн юкъера. Цунах проблема маца хуьлу, хьо хӀинца церан гӀиллакхаш нисдо хьо дона, церан чу ваьлча дуй, хьан цо шен бераш Ӏамадина салам далар. Цо уьш Ӏамадинехь, и нийса хеташ Ӏамадина цо, тӀелаца иза. Хьайн, хьайн бераш, хьайн нийса хеташ агӀор Ӏамаде, амма цо уьш иштта Ӏамадинехь, тӀелаца, хьо цаьрга хьошалгӀа ваханехь, церан гӀиллакхаш хьайн тӀелаца. Динан дуьхьал уьш дацахь боху носа. ГӀиллакхехь чекхвала. Ассаламу алейкум. Мы с отцом шли, и нам встречались соседние мальчики, 8-10 лет, и они начали с нами здороваться руками, салам алейкум, аьлла, моему отцу за 70 лет, и мне поэтому показалось, что как-то неуважительно они отнеслись к отцу. Нельзя ли просто обняться или обязательно нужно руку дать? Ва алейкум ассалам. Валла, йо, цхьа хӀума дуьйцу вай. Оцу кегийчара, масала, и луш хилча, хьан дена иза ца дезнехь, оцу хьан дас и куьг хьаэцна, цаьрга иза аьлча, воккха хилар терра цо цаьрга хьехар дича, юхавала хуур ду царна, иншааллахӀ, Далла, цуьнга и дала ца дезий. Гой хьуна, оцу и кегийчара, цара, масала, цхьа воккханиг го царна, оцу воккхачо салам ло олу цаьрга. Цо шен динаца шен болу кхетам бахьана долуш, и къинош охьаэгар, и хьадис девзаш, цо оцу кегийчарна Ӏамадо салам далар. ТӀаккха цо уьш Ӏама ма бар, уьш кхиниг воккханиг ма гинехь цара, цуьнга и салам ло, тӀаккха хӀокхунна и ца деза. Амма оцу воккхачунна хаа дезарг хӀун ду, и жиманиг цунна хӀоьттина луш вац и салам, жима бер ду и. Цунна ца девза и хӀуманаш. ТӀаккха ахь хьайна хуург ала цуьнга, Ӏамаде, вукхо шена хуург Ӏамадийр ду, тӀаккха оцу берана хуур ду цунна иштта дог-ойла йолуш нах буй, вукху агӀор дог-ойла йолуш нах буй. ТӀаккха шен цхьа мелла ларлур ву иза, салам делла, де дика дийр ду цо, куьг даларца юхавала там бу иза. Шен цхьа воккха мел хуьлу а, цхьа стратеги хир ю-кх цунна оцу хӀуманна тӀехь. Хийла моменташ нисло маркхета, ца луушехь и маркхета везаш, ца кхетча хьох кхетар боцуш. Ас буьйцуш мелла баккхий роза зударий бу. Нислуш хир ю, оцунах со кхеташ ву. Знаешь ли ты, в чём заключается смысл этого обряда развязывания языка? Вай Ӏадатах ду-кх иза, зуда ялош хилла долу Ӏадатах ду и оцу, хӀинца хьуна иза билгалдаккха цунна цхьа мичара даьлла ду иза хьуна ца девза хьуна и хӀуманаш. Амма муьлхха долу Ӏадат иза эрча а даккхало иза, хаза дӀа а лелало иза. Цундела иза ирча леладечу меттехь ирча хуьлу иза, и цхьа хаза долчу меттехь хаза хир ду иза. Хьайн мнение ала хӀинца баха. Бераш салам дала Ӏамадан дезий? Ден тӀе накъостий баьккхича салам луш ца хуьлу. Понимаю, прям воккха саг хилча, но вот это пацанам 8-20, сидят люди 30-50. Шайга салам дала доладелча, чӀогӀа баккхий нах хуьлу шу, зудаберашка бегаш беш цигахь кегий нах хуьлу шу баха. Сан дог-ойла, ас сайн бераш куьйгаш дала ца Ӏамадо. Масала, со цу дог-ойлан тӀехь ву. Ӏаш вуй да шен баьккхина болу хьешийца, кӀентий чоьхьа бевлий, масала, тхо йоккхачохь тхо Ӏаш делахь, тхо неӀара сагӀи чоьхьа а бовлий, салам ло. И салам юха дезадийр ду, могуш-паргӀат хатта, тоьар ду. Амма и веанарг мила ву хьаьжжина ма дуй иза ду. Веанарг цхьа гергара стаг валахь, тӀаккха чуьра гергара стаг бохург ду сан. ТӀаккха ма чу а богӀур бу, салам лур ду, мер кхийтар бу. И веанарг мила ву хьаьжжина ду-кх иза ду. ХӀора оцу хьешийн бараме хьаьжжина ду-кх цуьнан леладан дезаш долу гӀиллакх. А вуьшта-м цо бохучунна реза ву со, хьан чу а оьхуш, чуьра мер Ӏуьйгуш, куьйгаш кхийдеш, къамелаш кхийдеш, иза суна а ца деза иза, суна дезар дацара иза. Тумсо, цу берийн ден куьг лаций эга дехьа шен къинош. Обязательно берийн куьг лаьцна эго деза те аьлча. И цуьнга байтахьа и харжам. Хьуна новкъа ду цо хьан берийн куьг лаьцна, хьан бер хьаста лаьа цунна, хьан бер довза лаьа цунна. Хьан берина дон салам далар, юхадерзар Ӏамадан лаьа цунна. И цхьа нийят хир ма дуй цунна. Гой шуна, хӀинца-м дукха гена кхеташ ду вай. Бер жимачо воккхачуьнга далар, куьг кхийдар дон, оцу тӀера дӀадоьладелла, хӀинца воккхачуьнга а кховдойтуш дац вай жимачуьнга куьг дон. Собар де, воккхачуьнга шена лаахь кховдайта. Куьг кховдайта, даже сом-ком кховдайта шайга шена лаахь дай. Кампет хӀума ялийта. Цуьнгахь дита и. Берийн ден куьг лаьцна эгадина, юха берийн куьг лаьцна эгадина мега, ца мега уьш баха, хӀунда кхоош ду и къинош? Дера. Ма хуьлу дуккха эгадина мегар ду-кх уьш. Чохь куьг лаца мегаш мел волчун куьг лаьцна эгадайта цуьнга уьш. Хьо волчу веана хьаша ма ву иза. ТӀелаца. Вала, вай цхьа чӀогӀа йоккха проблема ю вай кхунах. Ма-дарра дийцича, суна цкъа нисделла хӀума дац иза. Дуккха нахе хьошалгӀа хилла со, со волчун бала дича, хьеший кӀезиг бу. Амма и санна дерг а нисделла. Цкъа а дон, и цхьа терго ян езаш хӀума ца нисделла-кх дон. Чу веанчо салам деллехь, хьаэца иза. Со дон хьошалгӀа вахча, сайна бахьа хетачуьнга дӀа а делла аса и салам дон. Цкъа ца хаьа суна, цхьа проблема йолуш хӀума ца хийтта суна иза. Ю и кегийнаш, уьш а, гой, кегийнарг цхьа гуттар жима берий, хӀинца 15-ра ваьлла волу кӀантий дон, цу шинна юкъахь ма ю башхалла. Гуттар хӀинца кхиъна долу бер, масала, цуьнга Ӏайха и дӀаделча, и бер хьаста дагахь воккхачо салам делла. Иштта лур ду иза. 15-ра ваьллачо хьоьга иза хьаделча, шен цхьа могуш-паргӀат хӀоттар ду и 15-ра ваьлла стаг ву. Достича, ца хаьа суна, хӀораммо шен-шен бахьа хетачу агӀор леладичхьана, цхьа стандартизировать дан дезаш хӀума ду аьлла ца хета суна иза. Мой дед объяснил мне, что смысл в развязывании языка в том, чтобы невестка, чья нога вступила в вашу семью, знала и запомнила всех твоих родственников в лицо, чтобы при встрече, например, на улице, она не прошла, не поздоровавшись. Дела, цунна юкъадоккхучу хенахь цхьа оцу Ӏалашонца юкъадаьккхина хиллехь а иза, иштта далур долуш хӀума доцийла хаьа суна, хӀунда аьлча, ша ялийча, ша нускал долчу тойнехьа, шена мотт баьстина болу нах цкъа уьш гинера аьлла, цунна уьш дагахь лаьттар бац. Иза, ну, цхьа егам хир ю уьш цхьа, чӀогӀа дика эс долуш, феноменально. ДукхагӀа болу нахана, иштта дагахь лаьттар дац иза, цундела Ӏалашо цунна иштта хиллехь а, и Ӏалашо кхочуш хир йолуш хьал дац хьуна иза. И хьадис бух болуш дуй те простирание грехов? Делахь, суна хаарехь ду, иштта, бакъ дича динаца долу хӀума жоьпаш долу суна ца лаьа, но цхьа динах кхетачуьнга хаьттича, интернет чу хьаьжча, гӀолехь хир ду. Хьо нагахь санна цу хьадисан бакъ тӀехь кхерч валахь. Салам алейкум, тхо со чу валар тӀаьхьо нисделира сан, и шен ма хуьлу нохчийн къам стенбоьрша вовшийн марал ялхаш хелхабе лууш, къахьоьгуш волу КВНщик Сугаипов хьахийра аша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Хьахийра иза, и ю вайн коьрта тема чохь. Иза ма-дарра цу юкъахь тхуна и халхарш дуй. Иза гой шуна, цо и халхар, иза дика хӀума хилар, иза цхьа гӀиллакхехь, динана дуьхьал а дац иза, тӀаккха гӀиллакхехь, нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь чӀогӀа догӀуш ду иза аьлла. Оцу хӀуманна бух балош, цо цхьа масийтта видео гайтара-кх оцу чохь. И видеош тӀемалошна хьалхара тӀом болчу хенахь тӀемалой халхабуьйлуш. Юха тӀемалой боцурш цхьа хьалхалера, ловзарехь халхабуьйлуш. Цхьа видеош ю. Иза гой шуна, иштта долу хӀума хьо цхьа масалш гойтуш, хьо иза дика ду ала хьо валлахь, хьуна дуьхьал иштта масалш гайта хала ма дац, и масала и Кадыровый, патриоты, уьш тхуна Ирзиева царна халхабуьйлуш йолу. ХӀинца и видео гайтина. Амма мегар ду ахь, цхьа юкъахь сийсазло йоцуш масалш гайтина ахь. А хӀорш хӀокхарна хӀун ду ахь аьлла, тӀаккха цунна дуьхьал гайта а ма дуй уьш. То есть иштта къовсам буй дӀахьош болу. Иза цхьа Ӏилманехь бахьа безаш бу и. ХӀокху меттехь вон масалш дара аьлла мегаш дац ма ца боху шуьга иза цхьаммо. Шуьга и мегаш дац боху, Дала и ца магийна дера. Аша мел дукха хаза масалш гайтахь а, Дала ца магийна иза. Шуна уьш хаза хета, и масал шуна и хаза ду моьтту, дац уьш хаза. Дала хьуна нагахь санна цхьа хӀума дихкиний, Дала хьуна дихкина долу хӀуманна юкъахь хьуна цхьа диканиг карадиний, хьуна хаа деза, цу юкъахь вон дерг дукха дуй. ХӀан, хьаоьцу вай, масала, къаркъа. Оцу къаркъангахь пайда ма буй. Масала, хьо шийлонгахь ду, ахь къаркъа мелча ду, хьо шелваларах ларвийр ву цо, вохвийр ву, цӀий ду, доха ду. ТӀаккха хьо цхьа чӀогӀа ду, шийлачу меттехь чуваха меттиг йоцуш хьо висча, цигахь дукха шелвелла, я вала мегаш, я ду, цхьа меженаш яха мегаш хьалха хилча ахь, хьо къаркъа мел хилахь а ду, хьо кӀелхьарвалар волуш, хьуна тӀебогӀуш болу нах тӀекхуьур волуш, иштта хьал нислур ду-кх, масала, хӀинца цунна пайда бу-кх. Амма цунах долу зе дуккха, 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 дуккха долу дера, Дала и дихкина иза. Иштта хьал ду цигахь, цхьа дика масалш а гайтина, шайн дагахь дика ду аьлла шуна хеташ долу, уьш ма аша гайтина долу масалш а дац суна гергахь дика. Амма хӀинца шуна уьш дика хета-кх, аша уьш а гайтина, цхьа хӀума хьарам долу хӀума аша хьанал дийр дац. ТӀаккха шу методика царна ду, шуна дуьхьал къовсам дӀахьош хилча, шуна и галдаьлла долу масалш мел ду гойтур ду. Цхьа эвхьаза ду, цхьа декъаза сетта а сетташ деш долу хелхарш мел дукха гойтур ю шуна и видеош. ТӀаккха оцу мехкда ю бохуш йолу ду, тройняшках, берах йолу, и Делан мостагӀа. Иза хелха йолуш йолу видеош тоьар ма ю. Мел декъаза. Оцу шеца хелха йолчунах ду, куьйгаш детташ, кхуй кхунна доттагӀчуй. Доцца дийцича, шун дуьхьал гайта хӀума доцуш, цхьа Ӏийна бохург ду иза. Ас иштта шу царний къовсам дӀабахьар, суна пайдехь гуш далахьара ма, ас шуна гойтур дара. Амма суна ца го, иштта пайда ца го суна, хӀунда аьлча со дуьхьал Ӏиттарш я, со цу къовсам юкъахь а вац ма дара. Амма цу къовсам юкъа волуш хилча, шуна Ӏиттарш еш, ну, шу и яц ца Ӏалашо. Шуна бохург ду, шуна мас дукха йийр яра, шу Делан мостагӀчунна. Ас бохург ма цу кхетам тӀехь берш буй, масала, ловзар вай Ӏадат ду, иза дика ду аьлла хеташ болу цхьа Делан мостагӀех а боцуш болу нах бац. Уьш царна Ӏиттарш яр ма дац, ма яц иза Ӏалашо. Цундела суна цхьа интерес йолуш хӀума дац иза. Цо и видеош гайта юьллича, со цаьрга хьаьжна а вац аса уьш. ДӀалисна дон, хӀунда аьлча ша дон методика, чӀогӀа декъаза методика ю. Делахь церан оцу методиках Ӏеха а ваьлла, масала, цхьанхьа роликаш юкъа дукха дӀасакхуьйсу уьш, Шамиль ву-кх цхьанхьа халха волуш, масала. ХӀунда озана халхавала мегаш хилча, шена хӀунда ца мега аьлла. Цхьанне дагадеъча, ара-кх ас хӀунда. Масала, шен цхьа, шена ас дӀахьеха саг а воцуш хьалакхийна ма вуй, Шамиль жима волчу хенахь. Цунна ас шадерг дӀахьехначул тӀаьхьа ас кхин халхам варг, масала, тӀаьхьарчу хенахь шен тӀаьххьара шен шернашка ша волчу хенахь ас халха ца ваьлла аьлла уверен ву со, и тахана, масала, варга а вейцара. Басаев вуьйцуш вуьйций? Баси Шамиль халха вуьйлуш, роликаш ма ю, юкъа уьш лелаш, масала. ТӀаккха цунна мегаш хилча, шена хӀунда ца мега аьлла тахана жима сагана дагадеъча боху ас. Цо, масала, тахана шена ма гойтург дийцира-кх цо ас. ТӀаккха оцу хенахь ма гайтина цо шена ас. Шамиль санна шен дахарехь дукха хӀума нис ма диний. И хала волуш зама иза хӀун зама ю, волуш зама ю иза, жима волу хан ю. Цул тӀаьхьа ма Шамил дукха хӀума нисдалар ма виний. ТӀаьххьара мел кӀезга а цхьана 10 шар чохь Шамил халха ца ваьллий я халха валар къобалдеш ца хиллий билгала ала мегар ду-кх. Амма коьрта ойла муха хила еза нагахь санна Шамил халха ваьллера аьлла, шена и халхар магадеш цхьаъ валахьа, цо шена и магада мегар ду. ХӀунда аьлча Шамил, Жамил я кхин верг, адамах волу стаг, цуьнгара гӀалаташ долу, цуьнан къинош ду, цуьнан цхьа кхетам нийса ца хила а мега. Хьо хьайн кхетам тӀе, церан кхетамца хьо нисбеш валахьа, хьуна масаллина уьш балахьа, тӀаккха ахь леладан мегар ду цара лелош дерг. Амма хьо хьайн кхетам, хьайн дахар, хьо дон динаца нисдеш валахь, хьуна масаллина пайхамар валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха хьо цига хьажа веза. Хьо а хьажа веза, я масал оьцуш болу. Шамил хуьлийла иза, мила хуьлийла иза, уьш а цига хьовса беза. Иза а нийса ду, делахь а цхьаболу кегийчу нахана ахь бусурба динца олехь. Ну, иштта бусурба динца делахь а, да, вайнех дан ма ду ас олу цара. ТӀаккха дикох уьш сан, дикох кхета безарш ма бецара уьш, делахь оьсал хӀума а ду-кх ас аьлча, тӀаккха дикох кхета мегарах цхьаволу. Вообще, берш халхавалар, берш зуда, вообще халхавалар оьсал хӀума ду аьлча. ТӀаккха, масала, цхьаволчунна дагадаа мегар-кх Шамилан, хӀунда ца хетара иза оьсал. Цунна ца хеттехь, цунна тӀаьхьа ма хетта аса оьсал долий, шена аса дӀакхетийначул тӀаьхьа. Халхавалар осал ду, бах. ХӀун хелхар ду хьаьжжина? Тхан волаг мила хьаьжжина хир ду-кх иза? Масала, Алаудинов стадионехь халхаволуш долу хелхар, иза хазахета суна, хаза халхаволу иза тӀехь. Алаудиновс, хӀун яра и зурма? Купола яц, хӀун яра, крест с иконами бохуш цхьа. Караоке а лоькхуш, иштта ког сеттабеш халхаволуш, и хелхар суна хаза ца хета. Хаза ца волу иза тӀехь. Цунах хаза халхаволуш меттиг иза мичахь ю бахара? Иза стадионехь халхаволу, и Терек ловш а йолуш, Терекс гол тоьхначул тӀаьхьа. Сан чӀогӀа хелхар до цо юха цу тӀе. Ца зурмаш, кхин йолу зурмаш яьккхина. ЧӀогӀа дукха дӀасакхуьйсура-кх и хьалха. Хьуна ца гина хуьлийла дац, Асланбек. И чӀогӀа яьржина видео яра. Масала, гина хила а мега, ткъа тидаме ца лаьцна-кх ас. Цо цу тӀехь, цо Шамил ша верг вицво. ЧӀогӀа хелхар до цо. Практически тӀаккха массо а Ӏадаташ, дукха цунна дойуш, нохчийн Ӏадаташ, гӀазкхийн Ӏадаташ, шадерг цхьа как бы, цхьа интернациональный обычайш соблюдать деш ву-кх иза. Доккха бехк ца билар дегӀар ду, хӀара хӀинца хьакхоьссина суна. Замид Чалаев волуш дицделлера суна. Замид Чалаев волу чӀогӀа хаза хелха. Ша котамо санна, и корта цхьана меттехь латта а беш, дегӀ хуьлу цунна дончу лелаш, корта меттах ца болуш. Иза Алаудинов хелхар я кхунна хелхар дончу чӀогӀа хьенан дерг ду. Халал хир ду-кх суна харжам бан. Чалаевн стабилизация дика ю, Алаудинов яла в любом случае. Чалаевн стабилизация, ну, хьахетарехь, Чалаев, хӀуй, ша йолу республикехь йолу стабилизация Чалаевга дӀаелча, стабилизироваться дезар аьлла хета суна, оццул чӀогӀа ю цуьнан стабилизация. Котам ю. Цун гина хир ю шуна видео, дон котама, иштта кара хьаэца, мел чӀогӀа иштта тайсахь, лакха хьал, вахь, аьрру агӀор, аьтту агӀор хьайн ловзарах, корта меттах дӀа ца болу цунна, иштта меттах латтабо цо корта. ДегӀ ахь мел чӀогӀа цунна леладарах. Иштта оцу ша и котами корта санна хуьлу-кх оцу Чалаевн корта. Хала волчу хенахь цхьана меттехь лаьтташ волу, цхьана вуй иза метте дӀахьоьжуш. ДегӀ, куьйгаш, когаш, ну, ша долу дегӀ иштта лелаш волу цунна. Котамийн система стабилизации баьхьа Чалаев. Я котамо кхуьнгара хьаэцна яла, я котамера хьаэцна яла. Ну, скорее всего, котамо кхуьнгара хьаэцна аьлла хета суна. DJI цхьа компани ю-кх, стабилизаторш, дронаш, хӀуманаш, цара оцу котамегара хьаэцна аьлла, дукха цхьанхьа яздина дара-кх иштта, метод ю иза. ТӀаккха хӀинца аш бохург дӀахазахь ас на опыте. ДӀавига мегаш ву-кх цара, ас кхин а гӀолехь стабилизатор. Хьан крайноле дӀахахь. Дера цара кхуьнгара хьаэцнехьара кхин гӀолехь ма хир яра церан. Ваьш котаме хӀума йоцург ю. Иншаллах, стабилизаци гуттар дика ю. ХелгӀар, котамо иштта хелгӀар ма ца до. Котама ахь буйна хьа а лаьцна иштта хьайсахь, ластер доцург цунна, цхьа экстремальный хӀума дац цигахь. А Чалаевс ден ешигам сийна цӀе ма ю. Куьйгаш, раз пурах, ирах, куьйгаш, когаш, дегӀано шайга лелаш хӀума цунна. Корта цхьана метта лаьтташ хуьлу. Валла, доккха хӀума ду и оцу машинаш долу. Машинаш тӀехь ма инзаре ахча доккху. Оцу ГАИс. ХӀора и машинан деш долу хӀума дуй. Учёте хӀоттаяр, номерш хьаэцар, я цхьана цӀар тӀехь йолу машина ахь и оьцуш хилча, цунна и цӀар, цунна цӀар тӀе дӀаяьккхина, хьайн цӀар тӀе яьккхина, и переоформление ду. Оцу тӀехь ахча доккху цара. Праваш яхар тӀехь ахча доккху цара. И техосмотр, и хӀума хӀинца дуй вай цӀахь, цу цӀахь волуш дара иза. Цунах ахча доккхуш дара. И техосмотр цхьа лобовой кӀел йолу йиъш, цхьа кехат яра цигахь, дона, субханаллах. Цхьанна меттехь, дуьнен, цхьанна меттехь аьлчи, цхьанна меттигашкахь хила мега иза, дона. Цхьа лар тӀехь йолу пачхьалкхашкахь цхьа 30 шо хьалха дӀадуьйла долу хӀуманаш дац, уьш дара цигахь со цӀера хьавогӀуш. Юха хӀун ю иза? Страховка, иза-м хӀинца иштта дуй цигахь, и ша страховка дона, я езаш яра хьоьгахь, хила езаш яра иза, амма хьуна цхьа аварийна хӀума нисделча, цхьа а дона расчёт яцара хьан оцу страховкан. Ахча хьаэца, и цхьа хӀума дан дона. И цара, со цӀера волчарна, церан цхьа компани яра, цара чу ялийна. Оцу компанехь я езаш яра страховка, кхечанхьа йича мегаш яцара. Нохчийчохь кхинарг я а яцара, ара а ваьлла ахь цхьанхьа кхечанхьа йича, иза Нохчийчохь чекхйолуш а яцара. Цаьргахь я езаш яра, и цаьргахь йинарг ахь авари йича, иза цхьа а хьуна хӀума яла йиш йолуш яцара. Цаьрга хӀума еха йиш йолуш яцара хьан. Оццул дона, нахана тӀехь таӀзар латтадора цара оцу машенаш тӀехь. Юха араваьлча, иза рейдаш, хӀун аьлла, плёнкаш. Валла, чӀогӀа хьийзабора цара дона цу хенахь машенахь болу нах. Юха со цӀера ваьллачул тӀаьхьа и такси хьокхуш берш, царна коча бахара уьш. Яндекс дона, цхьа а такси хахка йиш йоцуш. Уьш-м хӀинца хьийзош бу моьтту суна. Есть ещё одна тема насчёт переоформления машины. Раньше ты мог пойти к нотариусу и сделать договор о купле-продаже за 100 рублей. И сейчас они делают за эту сумму, но РЭО больше это не принимает. Тебе нужно на месте за 1000 рублей сделать договор о купле-продаже у них. Субханаллах, Ӏалайхи хӀинца и мел хала деш бу хьовсийша уьш нахана, но купля-продажа и эццахь динарг мегаш дац и хӀокхахь. Субханаллах, кхузахь и мел атта ду шайна хиъча, кхузахь машен эцар, йохкар муха ду хаьий шуна? ХӀинца Оьрсийчохь и машен, иза, хӀинца масал ду-кх, телефон ю хьоьгахь, телефон хьан хӀума ю. И телефон хьайна лаахь цхьаьна ло ахь, хьайна лаахь цхьаьна юхку ахь, хьайна лаахь дӀакхуссу ахь. Это твоя вещь. Иштта ду-кх. А машен Оьрсийчохь иза иштта хӀума яц. Иза хьайна лаахь цхьаьна хьуна яла дагадеаний, иштта цунна дӀаелча дӀадоьрзуш дац хьан иза. ХӀинца хӀокхо гой шуна ма-аллара, цу юкъахь цхьа барт хила безаш бу базбина. И барт цхьана нотариус, цхьана чекхбаьлла хила безаш бу. Юха оцу бартца цо дӀа а вахана, цхьана РЭО цхьа дона, уркиг бан беза цо. То есть и машен цхьа хӀума санна дац цигахь, дац? Кхузахь машен, телефон, хьан тӀера бедар, цхьа хӀума ду и ша дерг дохьуна. Машенний башхалла хӀун ю? Машен тӀехь и номер хилар дуй. Иза дохьуна телефон тӀехь номер хила оьшуш яц, тӀе ваьлла. Машен тӀехь и ю. Цундела хӀинца машенна, масала, цхьаьна яла дагадеаний суна. Ас хӀун до, кхузахь ши кехат хуьлу. Цхьа ПТС ду, доху кехат. ПТС олу вай цунах. Юха техпаспорт олуш жима кехат ду. И техпаспорт, иза вай алам олу цунах, дам техпаспорт дац, свидетельство о регистрации ду иза. И ши кехат, ахь, и ПТС хьайн цӀахь леладо ахь, техпаспорт хьайца машен чохь хила дезаш ду ахь. Кхузахь муха ду? Кхузахь ши кехат ду. Швецехь. Европехь массанхьа иштта цхьаьна тера ду, амма цхьа жима башхалла шу пачхьалкхашкахь. Амма массанхьа кху ЕС юкъа йолуш йолу пачхьалкхаш массеран и цхьа форми ши кехат ду массеран. Цу шиннах и цхьаъ машен чохь леладо ахь, вай цӀахь санна. Цхьаъ хьан цӀахь хуьлу. И шолгӀа кехат дуй хьан цӀахь долу, вай цӀахь, вай, аьлча дон, Оьрсийчохь и ПТС олуш долу кехат санна долу кехат кхузахь. Кху Швецехь можа кехат ду, иза можа кехат олу цунах. Оцу можа кехат тӀехь хьайн куьг царний язйо ахь. И машен хьо цхьаьна луш ву, я юхкуш вуй хьо, и кел ахь и юхкучун, я иза ахь лучун. Цунна данныйш язйо ахь. Персональный номер ю кхузахь хӀора стаге, кхузахь Ӏаш волу дон хӀора стаге ахь хила езаш. Персональный номер. И цунна персональный номер язйо ахь, цунна цӀе, фамилия язйо ахь, цунна адрес яздо ахь. Иштта хьарча а дой и кехат, ваха а воьдий, почтовый, и цхьа ящик яц, оцу чу кхуссахь. Всё, кхин цхьа хӀума ца доккху. Цунна ахь и дӀатесначул тӀаьхьа, оцу кӀиран, цхьана кӀиран чохь цунна адрес тӀе, почта царний, кел ши кехат хьадоху, и можаниг ей, и важа машен чохь леладан дезаш долу сийна кехат ей. Цо и можа кехат шен чу охьадилла, шен сийна кехат царний дӀалела. Цхьанна цхьа ахча дала ца деза, цхьа хӀума ахча юха налог я, нагахь санна ахь налог дӀаелла яц, ахь налог дӀаелла юй нагахь санна, кхаа баттана я шаран цхьа мел яла хьаьжжина. Ахь налог дӀаелла ялахь, цо налог яла а ца еза. И ахь дӀаелларг чекхъяллалц. Нагахь санна ахь налог елла яцахь, тӀаккха цо налог яла еза. Вуьшта цхьанна дас цхьа копейка яла ца еза. Оццул атта ду кхузахь. ХӀинца кху Швецехь иштта ду, кхин йолу пачхьалкхашкахь жимма кхечу агӀор хир ду. Масала, цхьайолу Германехь почтаца дӀайохьуьйтур яц, тӀе ваха везар ву. Вахана полици вахана, цо и иштта ас хӀинца дӀадохьуьйтуш долу кехат санна, цо цигахь церан кера дӀалур ду и. Цара цунна кел данныйш царний дон уьш хьа а делла, важа дӀагӀур ву. Доцца дийцича, иштта цхьайолу пачхьалкхашкахь жимма кхечу агӀор нислур ду иза. Амма цхьа ахчанаш дала дезаш, цхьа цунах проблема еш хьал хир дац-кх. ХӀунда аьлча и машен, и хӀума ю и, хьан хӀума ю иза. Хьан телефон санна, хьан цхьа кхин йолу хӀума санна. Мухьаммад ма вац хезаш ма, Мухьаммад вижина хир ву. Клянусь Всевышним, страховые в республике не выплачивают деньги. У меня был такой опыт дважды. Им суна хууш ду, уьш и вай цӀахь и страховка муха ю, и цхьа хила дезаш кехат ду-кх и. Иза цхьа болх беш кехат дац иза. Хьан машен чохь хила дезаш ду иза. Ца хилахь, цара хьоьгара ахча доккхур долуш я хӀунда цхьа хьовзам бийр болуш хьал ду. Амма цхьа болх беш кехат дац иза. Шайна дона, дина хӀума ду-кх цара иза, нах хьийзабан. Вуьш цхьа болх беш кехат дац. Кхузахь страховка болх беш хӀума ма ю. Хьан и минимальный йолу, вай цӀахь ОСАГО олу моьттуш ву со цунах. И ОСАГО олуш йолу страховка кхузахь трафик олу цунах. Минимальная страховка ю иза. И хӀун страховка ю? Ахь ДТП хилла, авари йина, хьан бехк болуш, хьан нехан машен йогӀий, оцу минимальный йолу страховко ахь йогӀийна йолу машен, нехан машен туйийр ю, хьайнаг хьан айхьа туе езар ю ахь. И ю иза минимум. Амма и болх беш ю иза. И болх ца беш кхузахь хуьлийла дац, ну. ТӀаккха цул лекхара барамехь Ӏа эгга иза половина от каски олу цунах. Нагахь санна хьан машен ягахь, хьуна ахча юхадерзадийр долуш, хьан чӀургаш, масала, лачкъехь, хьуна чӀургашах долу ахча юхадерзадийр долуш. Ну, шен цхьа барам бу цигахь. 2500 долларов иштта цу барамехь ду моьтту суна кхин лекхарниг хир доцуш юха. ТӀаккха хьан лобовой куьзга, муьлха куьзга ду и лобовой, муьлха долу куьзга тӀулг кхетта. Цунна иза и доьгӀна трещина хӀума хилла. Хилахь ахь вахана, франшиза олу цунах, ахь яла езаш цхьа дакъа ду цигахь. Цхьа 150 евро иштта мах хуьлу моьтту суна. Иза ахь лур ду, диснарг страховка делла, хьан куьзга хуьйцур ду, цӀена куьзга хуьйцур ду. Лур ду хьуна. ТӀаккха цул лекхарниг иза каска ю. ЦӀахь каска олура цунах, кхузахь фул олу цунах. Иза йича, ахь хьайнаг йогӀу, я хьан неханаг йогӀу, я хьан машен хӀуъа хилахь, дӀадерзош иза, уггар еза страховка ю иза. Доцца дийцича иза, и ша йолу страховка болх беш ю кхузахь. ЦӀахь и каскан болх бийр бу. Со цӀахь волуш болх бора ахь каска йича-м. Вайн цӀахь-м ца хаьа суна, Оьрсийчохь болх бора оцу каско. А важа дона, ОСАГО бохуш, шига цхьа болх беш страховка язар. Техосмотр массанхьа ян езаш ю хьуна Европехь. Не, техосмотр Европехь-м ян езаш ю дера дона. Европехь-м боккъал йолу техосмотр ю еш ерг дона. Хьан машен чухула боккъал, хьан машене хьовса-хьовси. Цунна цхьа хӀума галдаьлла делахь, техосмотрна чекх ца йолийта. Ас юьйцург дона, цӀахь ерг дона, цхьа а техосмотр ма яцара. Цхьа кехат дара, лобовой кӀел долуш а оьцуш, дӀа а оьций дона. Ахча дӀа а лой, и кехат оьций, лобовой кӀел а доьлла, леладан дезаш дара и кехат. Кхузахь-м цхьа хӀума лело езаш ма яц. ХӀаьта цхьайолу пачхьалкхашкахь-м ца хаьа суна, хила мега, валлахӀу аӀлам, массо европейский пачхьалкхашкахь муха ду ца хаьа суна. Тхо долчохь-м дац цхьа хӀума, лобовой кӀел а лело езаш, я цхьана меттехь лело езаш. Кхузахь машена, Швецехь машенан хӀора шарахь ян еза техосмотр, и нагахь санна 5 шарел йоккха машен елахь. ЦӀена машен ахь эццехь, кхаа шарахь, цӀена машен эцча, ну, кхаа шарахь цунна техосмотр ца йо, аьлча а дона хӀинца, и машен, цӀена машенана цунна техосмотр йина хуьлуш ю, иза кхаа шаре, кхаа шарахь дона лела хьо оцу техосмотрца. И кхо шо дӀадаьлча, техосмотр йо ахь, тӀе а воьдий, цуьнца шина шарахь лела хьо юха. И юха и пхи шо хьаладузу кхахь, кхоъ и, шиъ и. И пхи шо хьалдуьзначул тӀаьхьа юха хӀора шарахь ян еза. ХӀора машенан Швецехь, машенан, мотоциклан, и хӀуъа елахь, оцу новкъахь лелаш хӀума иза юй, цунна оцу массо а хӀуманна, иза нагахь санна тӀаьхьа тосуш прицеп елахь. И хӀун яхьа дом на колёсах, хӀуъа и елахь, и новкъа ара йолуш елахь, цунна хӀора шарахь техосмотр ян езаш. Иза боккъа йолу техосмотр ю. Хьайн термин хӀоттайой, хьайн йиллинчу хенахь дӀа а воьдий, машен чу волу а дона, цуьш машене хьовса а хьовсий, ша долу хӀума нагахь санна цхьана метте хьан машен ехка йолу хӀума делахь, иза чекхъер яц, я цхьана тормозца доьзна, чӀургца доьзна, даьтта эгӀарца доьзна, даьтта оьхуш йолу машен техосмотрах чекхъер яц кхузахь. Ас дийцина, цундела кхузахь ша йолу машенаш дона дика ю-кх. Даже если фара цхьа жимма вниз хьевзина елахь или цхьа жимма вверх, цо свет тухуш елахь, тӀаккха а чекхъер яц. Ер яц, и чӀогӀа ладаме ду, и свет цо нийса тухуш хилар. Юха дукха хӀума ду цигахь, лобовой тӀехь, масала, трещина елахьа, и трещина, и цхьа жима трещина елахьа, чекхъер ю хьан. Амма и жима трещина оцу шоферан хьалха хуьлий, чекхъер яц. ТӀаккха лобовой хийца эр ду хьоьга. Юха хӀора поворотник, масала, хӀора поворотник болх беш хила йиш ю. ХӀун ю иза, номер тӀе серло тухуш цхьа тӀехьа дона хуьлу цхьа ши лампа ши тугар. Оцу шиннах цхьаъ болх беш дацахь. ТӀаккха чекх-м ер ю, чекхъер яц элира аса, но поворотник, и тогар хӀума чекхъер ю, амма хьоьга хӀун эр ду? Хьажал, хӀара хийца еза хьуна, хӀара хийцалахь. Цхьа иштта кӀезиг-мезиг долу хӀума хьоьга юха тӀе а волий, гайта а эр дац. ХӀунда аьлча кхузахь цхьа вовшийн тешам бу кхузахь дуй, хийцалахь олий, дӀавохуьйту. Амма цхьа доккха гӀалат нагахь санна иза дуй, тӀаккха хьоьга эр ду, хьажал, хӀара хийца деза хьуна, хӀоккхул хан ю хьуна, цхьа бутт хан ю хьуна, масала, и гӀалат схьадаха, хьан дӀадаха, хьан тӀе валахь, олий, дӀавохуьйту. Но зато кху цхьабарш ностальгировать доккху. Иза метте техосмотр, важа страховка, ша йолу хӀума, эцу метте новкъа лаьтташ гаишникегара ахча дӀалой хьаоьцурахь, кхуза санна дӀаваха веза, юха кхечахь хьаван веза, санна тюрьме йила еза. Цундела вай цӀахь иштта уьш хьаоьцуш хилла дера дона, машенаш тишъяра, церан дона технический состояние ледар яра. Цундела авариш хуьлу, байарш нисло. А кхузахь ша йолу машен хӀора шарахь техосмотран чекхйолуш йолу дера. Наггахь бен хьуна ца го хьуна цхьанхьа машен галъяьлла лаьтташ, юьхьанца наггахь бен хуьлуш хӀума дац кхузахь иза. Машен цхьа хӀума, тормоз ца лаьцна, я дона цунна цхьа палец хьаихкна, иштта хуьлуш йолу авари кхузахь дона чӀогӀа наггахь бен ца хеза хьуна, санна хӀума. Иза хьуна хазахь, и ша дона цӀехь хилларг бехке карор ву хьуна. Иштта-м кхуза вайнаш лара ма бой, и техосмотр еш берш дона, уьш Ӏехабан, масала, шен до щиток чохь леттал тогарш, щиток чохь леттал тогарш царна хьоьга ялур яц техосмотр, масала, хьан двигатель ошибка я цхьа ошибка юй хьан чохь летта, хьан техосмотр чекхъер яц машен. Цхьа ошибка летта хила йиш яц. Вайчара хӀун до дона, цхьа тишо машен цуьнгахь ялахь, тухий хьа а йосу панель. И тогарш тӀе дона, Ӏаьржа изоленташ леттадой. Юха тӀе юьллий, дӀа тӀе юьгу. ТӀаккха дона, чекхйолу. Юха иштта долу машен цхьана авари йина хӀума хилча, тӀаккха иза вай бехк ма буй иза, ну, вай аьлча, динчун бехк бу. Людей мучают на улице конкретная жара, у тебя машина как аквариум, у простых людей нет денег, как у них на машине с кондиционерами. Приходится кипеть в машине. Рамзан, с буьйсан тӀехьачу зудабераш хиш ца дайта, ца лелайойта бахара, но почему-то у них у всех тонировки. Во многих странах же есть налог на подарки и покупки. Не особенность РФ в этом плане. РФ по стоимости одна из лояльных стран. Не, налог на покупки, подарки, налог на покупки хир ю, а цхьана кхечанхьара цхьа машен чу ялош, цхьа иштта хӀума далахь НДС хир ю, дӀаяла езаш. Иза хьайн пачхьалкхехь машен оьцуш ялахь я луш ялахь, цунна цхьа налог яла ца еза. Налог яла еза, дорожный налог олу цунах, хӀора шарахь яла езаш ерг иза. Иза машенах луш яц, иза инфраструктурах как бы. Ну, короче, машенах луш санна хуьлу хьан иза, но машенан хуьлу иза, но там по факту это за то, что твоя машина как бы ездит, выбросы, там, ещё цхьа лоруш ю иза, но это кхин хӀума ду иза, это не относится к покупкам или к подаркам. И ша машен ялар, йохкар, цунна цхьа а налог яла ца еза хьан, нагахь санна хьо и хьайн машен ахь лелош йолу машен хьо юхкуш валахь, я хьо и луш валахь. Амма хьо цунах бизнес ахь йиний нагахь санна, хьо, масала, шарахь 15-20 машен оьцуш юхкуш хьо цу тӀехь ахча дохуш валахь, тӀаккха-м коча богӀур бу хьуна. Хьоьга хаза хьайн зарегистрировать яй фирма, хьайн дӀаяла езарг налог дӀалуш болх бен эр ду хьоьга. И налог чӀогӀа лекха ю кхузахь. Ах дӀадала дезар ду. Ассаламу алейкум. Насчёт учёта машин у меня был такой опыт. Машина находилась в Грозном, но номера были московские. Когда решил продать, сказали, что надо ехать в Москву снимать с учёта. А в Москве в ГАИ сказали, что машину везти не обязательно, можно бесплатно получить акт осмотра в местном ГАИ и вместе с актом принести номера с документами и снять с учёта. Когда пошёл в ГАИ в Грозном получить акт осмотра, мне сказали, что это будет стоить 4000 рублей. Хотя во всей России это бесплатно. Во всей России. Россия ма вац. Нохчийчоь ма. Ма чӀогӀа ца кхета, как работает страховка. Есть, допустим, страховая компания, которая работает по всей РФ. Ты оформляешь, допустим, что онлайн, как ЧР могут препятствовать этому? Очень просто. Тебя останавливают. Ну, собар де шен, скойшан, аса со цӀахь волчу хенахь хилларг ду ас дуьйцург. ХӀинца суна ца хийцаделла хила мега. Со цӀахь волчу хенахь муха дара, хьоьца хьайн машен чохь хила езаш яра и полис страховки. Кхузахь санна, цхьана система электронна ма дац, ма дацара, и цу хенахь дацара, хӀинца тӀе хир ду аьлла ца хийца суна. Хьайца и кехат хила дийш дара. ТӀаккха хьо сацавой, ахь и кехат дӀагайта дийш дара. Ахь и дӀагайтина долу кехат, цу цӀера Кадыровхера и страховка иза яций, и меллиш догӀун ятӀа йой дӀакхуссар-кх. Хьоьга догӀун, машен хьоьгара хьайоккхур дӀаволла, хьайн страховка йолура хьоьга. Иштта дара-кх. Иштта препятствовать дора-кх. Кху страховой кехат хьоьгара хьан авари хилча мем хьоьга никогда цкъа цхьаммо хьагойт ца олу-кх. Хотя, ну, цхьа уза ца гойт аьлча-м хас хир ду, может, цхьаццанге аьлла хир ду, но суна гина-м дац цхьаьнгара аьлла. Со Бельгехь цкъа догӀун полици контроль тӀе нисвелла. Соьга элира бельгийцаша, страховка юй хьоьгахь аьлла. Ас ю элира, хьагайта аьлча, ас муха гойту хьуна иза? Хьоьгахь яц иза? Яц, бах ас, страховка. Кху Швецехь я ма яц и страховка, кехат дан а дац кхузахь. Йо, ас, ну, со яц, бах ас, страховка ю, digital. Суна ца хаьа хьуна, муха гайта аьлча, цара кхин хӀума ца элира соьга. То есть шайн Бельгера, цуьнга-м хотта, ну, цуьнга-м гойту агӀор хьовсург хир бара уьш. Ас со кхидӀа кега ца вира цара. Но цара и хаттар, я имею в виду, раз они меня спросили, я так понял, что иза либо Бельгехь йолу машенаш шайца хила езаш ю иза лелош, я догӀун цхьана кхечу пачхьалкхе чу еанчеран хила езаш ялахь, иштта долчунах тера ду-кх цига. Иза фламандаш аьлла хир ду хьоьга, валлонаш иштта хӀума ара дийцарна. Дела, иза валлонаш бацара уьш, я фламандаш бацара, иза немецкий зона яра. Германи дозанца йолу меттиг ю цигахь. Ну, территориально тӀаккха валлонаш хуьлу уьш бакъдерг дийцича, ну, по менталитету фламандаш хуьлу-кх уьш всё равно. Тозо Швецехь новкъахь сай лацахь, хьан бу бехк я оцу сай бу? Страховко хӀун олу иштта хӀума хилча? Иза оцу хьан страховки доп опция ю иза. Акхарон, хӀу иза тӀетоьхча. И цхьайолу страховки хила а там бу иза, масала, амма дукха йолу страховка суна гина йолу. Цигахь доп опция тӀеоьцу юкъахь и столкновение с животным. Нагахь санна и доп опция тӀеэццехь, тӀаккха страховко тайийр ю хьан машен. Я ахча лур ду хьуна, айхьа туйр ялахь. Вуьшта бехк хьенан хир бу? Бехк, ну, хьан хир бу, суна ца хаьа, и бехк хьан хилийта. Мичахь туху еза иза, цхьана а догӀун. 15 знак йолуш, ну, ларлолахь бохуш цхьа. Иштта меттехь хилча цхьа хила мега, вуьшта суна цкъа а хезна дац кхузахь. ТӀетоьхна, ахарочун тӀетоьхначул тӀаьхьа хьан бехк беш, ну, суна кхузахь хезна дац. Амма цхьа лардан дезаш хӀумаш-м ду цигахь, ахь нагахь санна тӀетоьхна иза йийнехь, цигахь полици хьакхайкхина, ну, и йийна аьлла дӀаала дийша ду, ну, цара деза дийр ду. Нагахь санна ахь иза е ца йийний, тӀетоьхна юха дӀаяхана-кх и хьуьнах. Оцу меттехь полицига ала дийш ду ахь и цхьа лента хуьлу кхузахь дон, оцу меттехь, пометка дон, лента дехка деза. Цара тӀаккха кху дон, масала, лось и ялахь, гуттар а пал бу иза. Цхьа кхин хӀума и ялахь, цара цига и охотник, егерш бу, уьш хьа а балабой. Уьш лараш тӀехь дон дӀа а боьлхий, царна и карайо. И кара а йой, иза цунна дарба оьшахь, и дарба дича иза метта йогӀур ялахь дон, цара цунна дарба до. Я дон дарба царна дӀа а йигна цунна дан дезаш далахь, цара дӀа а йигна дарба дийр ду цунна. Нагахь санна цунна дарба далур долуш дацахь, цхьа челюсть кагийна хӀума цунна далахь, цара цигахь тухий, е а юй, юха хьуна кехат доуьйту дон, отчет де, шаьш цунна тӀе а кхиэра, шаьш цунна иза дира. Оцу ша йолу оцунна и судьба яц. Иза хууш хуьлу хьуна дуй. Слушай, я тебя понимаю, насколько там думают о безопасности людей техосмотр. Это же в первую очередь твоя безопасность и безопасность окружающих. Дера, оцу хӀуманна тӀехь бакъдерг дийцича, Швеци чӀогӀа кхиамаш болуш пачхьалкх ю. ХӀокху ша долу дуьненахь хьалхара меттехь ю Швеци уггар кӀезиг нах леш ДТП. Иза оцу техосмотрца доьзна а ца Ӏа кхузахь дона, хӀора некъаца, массо а хӀуманца дона, чӀогӀа иза. Нулевая концепция нулевой терпимости олу цунах. Это всё начинается с момента изучения теории, получения прав дона, оцу массо а хӀуманна. Ша дерг дона, оцу тӀедалийна ду-кх церан иза дуй, нах ца балийта новкъахь. Хьуна и теори Ӏамаярца. Юха цул тӀаьхьа, хӀун олура цара гӀазкхийн маттахь? Теория риска. Теория риска. Первая теория, иза дона машен мелча, хьо мелла а волуш хьокхуш шайна хуьлуш долу, хила йиш йолуш долу зе, цхьа теори ю-кх хьуна Ӏамош массо а агӀор. Ахь сиха вахар, ахь лар ца дахь. Ахь дона техосмотр хӀора шен я езачу хенахь иза ахь лар ца дахь. ЧӀургаш Ӏан тӀехь лело езаш ерш. Аьхкина лело езаш ерш дона. Уьш ахь лар ца дахь. Ша долу хӀума дона Ӏамош теори хуьлу дона. Юха цул тӀаьхьа шолгӀа ерг иза как практика. ХӀунда цигахь гойту цара ахь машен, цхьа тренажераш ю цигахь дона, цхьа имитацеш еш, масала, чу хаа вай, доьхка дӀа а тосуьйту хьоьга, и машен дӀакхеча цхьа имитаци йо, хьо кхетийта дона, дӀакхечча хуьлуш йолу и инерция яц хьуна, хин долу зе хьо кхетийта дона, и доьхка дӀатасар мел чӀогӀа ладаме ду хьуна хаийта. И юха цхьа машен хуьлу дона, цхьа стенд тӀе яьккхина, оцу машен шу чу а ховшадой, доьхкаш дӀа а тосуьйту, и машен тӀегал йоккху, шу чу хьадоккхуш, тӀегал йоккху. ТӀегал йоккхий, тӀаккха шу доьхканаш дӀатесна долу дера, шу еш долччехь, оцу доьхканаш латтадо. ТӀаккха оцу хӀуманца гойту шуна дона, и дӀатесна ца хилча хьуна хин дерг, дӀатесна хилча дона, муха хир ду. Юха акхарочун машен тӀетоьхча хуьлуш долу зе, жима акхаро, хьуьнан хьакъ нал, боккха сай, лос ю, уггар йоккха кхузахь йоккха проблема лос ю. Цу чӀогӀа зе до кхузахь лосина тӀебоьхча. Юха шера некъ тӀехь машен чу а ховшадой шу дона, шера некъ тӀехь сацар, бекъа некъ тӀехь сацар, АБС йолуш сацар, АБС йоцуш сацар, ша долу хӀума дона шу отрабатывать дойтуш, Ӏамош. Иза йойту, юха цул тӀаьхьа бен практика ца йойту. Практика яйтинчул тӀаьхьа хьуна праваш хьаоьцу ахь шина шарахь, испытательный срок хуьлу хьан, оцу шина шарахь нагахь санна ахь хьоьгара цхьа ледарлонаш йоллахь. ХӀун ледарлонаш йолу хьаьжжина, хьоьгара уьш дӀа а яхана, хьоьга юха Хьо юха на пересдачу вахийта бакъо ю полици. Оцу шина шарахь чӀогӀа ларвала везаш хуьлу. Ша деррига а цхьа а тайпа взяткаш цхьаьний дайна яла а ца езаш хьайн, пачхьалкхана дала дезаш долу ахча дӀа а луш, дукха хьайн ша долу хӀума. Цена за транспортный налог сейчас просто зашкаливает. Про утильсбор и растаможку авто я вообще молчу. Оьрсийчохь боху хир ду-кх? Это чё за жесть? Но сейчас у тебя нет бумажки, ну, может, у кого-то и есть, но сейчас всё онлайн. Цара с бумажкой хӀу а дича, в компании твои данные же числятся, выплата от компании идёт. Но вообще очень странно. Интересно было бы послушать автомобилиста из ЧР. Цхьа а вац кхузахь. Делахь, хаийтиш, цӀахь хӀинца оцу страховкаца дерг муха ду. И хьайн царна леладан дезаш ду и кехат, я дац, болх беш ю иза, я яц. Хьуна герга хьарам дуй и страховка яр? Есть те, кто говорят, что нельзя, кроме как минимальную, так как это обязательно. И доводы, которые они приводят, абсурд. Валлахь, насчёт доводов согласен. Суна хӀун аьлла хета хаьий хьуна, и оцу страховкаш долу хӀума иза цу Ӏелимчу нахе и ма-дарра ду хьуна, и дӀакхачийна дац аьлла хета суна. Оцу страховкаца долу и фатваш дешна ас хьуна, доводаш, ялош йолу доводаш цунна йохуш йоций го суна. Суна хьахетарехь, оцунна дика уьш кхеттачул тӀаьхьа дуй, и фатвашна хийцалур долчунах тера хеташ ву со. Масала, хӀинца крипто юкъе яьллачу хенахь, оцу криптона мегаш дац, я хьарам дуй бохуш долу цхьацца хӀуманаш дара. Иштта хийла хилла юкъа долуш долу цхьацца долу хӀуманна цкъа цхьа фатваш ло юха, цул тӀаьхьа и фатваш хийцалуш. Цундела кхузахь оцу страховкаца дерг а иштта хийцадала мегаш хӀума ду иза. Амма и муха далахь хийцалур далахь дацахь а, далош долу и далилаш дац, доводаш юй. ХӀинца хӀара а ду, хӀара а ду, иштта цундела нийса дац, хьарам ду бохуш ду. И доводаш цу тӀе ца йогӀу, иза-м оцунна тӀаьхьакхиънарг вуй, оцу страховка муха боху бо, оцунна гуш ду иза. И нийса ду иза, абсурдно хӀума ду и. Езда в нетрезвом состоянии, полное лишение прав там. Полное лишение ба, и чувуллур ву. Иза хьо мелла а волуш, ну, машен хаккхар, иза чӀогӀа доккха зулам лоруш ду кхузахь. Чуволлур совнах хьуна, хьо иштта гучуваьллачул тӀаьхьа хьуна хӀун дан йиш ю, хьан машен чу цхьа алка хӀун яздина, хӀун олура цунах, иццал сунга. Цхьа алкотестер юкъе достийча, хьан машен чу цхьа хӀума а хӀоттайой цара. Оцу чу и мох а тоьхна хьо мел воций оцу машен, оцу аппаратан, ахь билгалдаьккхинчул тӀаьхьа бен и машен лата а ца леташ. И хӀума доккха кхузахь молуш гучуваьлларг ву, я дона цхьа наркотический хӀуманца иштта лаьцнарг. Достийча ахь мел-мелла, хьо мел жӀовнехь хилла, я дона оцу жӀовнехь волуш ахь хӀун дина хьаьжжина, чувуллуш волу хан, цунна барам шен-шен хир бу. Юха цул тӀаьхьа хьуна хиндолу гӀуда, хьоьгара дӀаяьхна йолу праваш мел хенан дӀаяьхна, и ша долу хӀума, амма хьуна чӀогӀа кӀезиг-м хетар дац хьуна нагахь санна мел кхузахь лацахь. ДӀа а вигна, ток етташ, сийсазвеш хӀума-м лелор дац. Вуьшта хьуна дан, низамехь дан догӀуш долу таӀзар-м дийр ду. Степень опьянения хьаьжжина хир ду иза, если цкъа слегка мел хилча штраф ю, а так дикка меллехь таӀзар чӀогӀа ду боху дагтиш. Хьажал, постоянно хьайца хила йиш ю ма хьуна страховка Нохчийчуьра автомобилисту. Тумсо, давай поставим, наконец, точку в постоянном вопросе. Признай, что есть в мире две марки автомобиля, Мерседес и остальные. Не, брат, я вообще Со цхьа фанат каких-то марок вац суна иза. Это не ко мне. Оцу за дорожное происшествие оцу суде хилла со, вехаш масийтта саг одновременно чу лелина. Каждый чуьнга спрос йоьхуш. Очередной цхьаъ. Цхьаьна тӀекхаьчна мел лаьцна ву яра, уже шозлагӀа лаьцна а ву. Цхьа ши шо хьалха кхаьчна, и уж как бы второй юкъа цунна ас тӀаккха адвокат ву, шен речь туьйхи цунна, оправдательный хӀума лоьхуш. Уже ди кост Ӏа а бахийтина, иштта кост сан виноватый взгляд йолуш. Хила ма везара шена таӀзар кӀеззиг дайта. ХӀума ду цунна тӀаккха судьяс зачитать йи цунна. Цхьа настолько-то времени праваш ю дӀайохуш, цхьа йоккха штраф ю. ТӀаккха шадерг всё равно оцу хӀуманна кийча вара-кх ас, оцу штрафана а кийча вара. Ас мел вара ца хаьа суна, лоцучу хенахь слегка мел хила хирг вецара, ас кхин чу вулуш хӀума децара цунна, да, но шена тухуш йолу штрафа цхьа ши-кхо эзар яра ас, тӀаккха цхьа ши шарахь яра меттачул со праваш яра дӀайохуш или шарахь яра. Аса кхин цец ца вели ас. И заключение боху вукхо. Шадерг дӀадаьллачул тӀаьхьа юха праваш хьаэцалахь, психологана тӀе ваха веза ву хьо аьлла. ТӀаккха оцу моменте цецвелира аса хьала а хьаьжна. Иштта, амма хӀунда психолог иштта хьарваьлла ма вац ша аьлча? Цунна объяснить дерг доӀа бахара, хьо нах байа гӀерташ хӀунда вара аьлла. То есть хьо мел хилча, значит, хьо нах байа гӀерташ ву аьлла, психологана объяснить дан деза, хьо вецара нах байа гӀерташ аьлла, цунна доказать дан деза боху дукха цунна аса. Нийса ма. Вай мутаӀеламаш бу бохучара чӀогӀа навязать дина и вай къоман страховка хьарам хилар. ХӀа, иза-м вай мутаӀеламашийн бехк бац иза, дона. Иза Ӏеламчу нехан фатваш ду оцу хьокъехь. Цундела мутаӀеламаша ма, Ӏеламчу нехан къамел бен ма дац и дӀакхачош дерг. Цигахь суна хьахийтарехь проблема мичахь ю? Оцу Ӏеламчу нахе хаттар дохьуьйтуш берш буй, дона, цара дика я шаьш тӀаьхьа ца кхиъна уьш оцу системан, дона, я, дона, кхоччуш, я Ӏелам нах тӀаьхьа ца кхиъна цара, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча хьо и деша волавелча дуй церан пункташ. Иштта хӀара хӀун иза ду, хӀара риба ду, хӀара хӀун яхьдин азарт. Оцу юкъа цхьа я риба дац цу юкъа, я азарт яц цу юкъа. Доцца дийцича, суна хьахийтарехь, и хийцалур долуш хӀуманаш долчунах тера хийца суна уьш. Томса, можешь ли ты рассказать, как там обстоят дела в сфере здравоохранения и лекарств? Шикарно обстоят дела в сфере здравоохранения. Хьай берана цунна 21 шо кхаччалц. Бер аьлча, 21 шо кхаьчча. Къанвелла стаг йоӀ ю иза. Доцца дийцича, и 21 шаре хьалакхаччалца, цунна ша дерг бесплатно. Цхьа хӀума яла ца еза нах. Цунна нагахь санна цунна Дала тӀе ма кхачадала цхьа боккха доккха лазар, цхьа боккха бохам тӀебеаний, я цхьа хиллий, тӀаккха сагатта ца де, аьлча сагатта дийр ду, амма, хӀун ю иза, ахчан сагатта ца деза кхаъ. Я цхьанна хӀуманна, цхьанна вига везий, цхьанна дарба лаха дезий, иза пачхьалкхо, и шайга нагахь санна кхузахь далур дац, и далур долчу метте дӀа а хьажор ву, я дона вало везарг миччанара хьа а валавийр ву дуьнен тӀера, и система чӀогӀа болх беш ю. А вуьшта цхьа повседневный хӀума дуй цхьа, масала, беран грипп ю, я цхьа инфекция хилла цунна, луьйран тӀедуьгу ахь бер, цо хьажа а хьожий диагноз хӀоттайой, цунна дала дезаш долу молханаш, уьш, иза хьуна цхьа кехат хӀума луш яц кхузахь, цо цхьанхьа шен бази чу дона, чу туху и цига, туху иза хьоьга, нах вай, муьлхха аптека. Аптеки чу гӀой, хьайн берийн персональный номер дӀаала, цара лизаг хьалур ю хьуна, хьайн дӀа а вуьйда, дӀа а олахь, цара хьуна дала дезаш долу молханаш хьало, бесплатно. Цхьа копейка яла ца еза. Стоматология бесплатно, ортодонтия бесплатно. Шадолу хӀума оцу берана цхьа ахча дала ца деза кхузахь, Швецехь иштта ду. Я цхьа страховкаш эца ца еза, медицинский, цхьа хӀума дан ца деза. Хьуна 21 шаре хьо хьалаваьллий, хьуна нагахь санна цхьа обиход, повседневный хӀума, хьо лоьрана тӀелоьцу-кх хьан цхьа, жамаш лоза девлла хьан, пехаш, йовхӀарш, цхьа суна корта лоза хьан. Хьо дӀа тӀевоьду, иштта хьуна Ӏажа хьожийна. И тӀевахар, и приём ю оцу лоьро еш йолу. Оцунах ахь дала деза 200 крон. Иза цхьа 20 евро ца кхочуш иштта ахча ду-кх. 20 евро дала иштта ахча ду. Иза дала деза хьан, хьуна молханаш, хьуна цо рецепт язйо, и молханаш ахь ийца дезар ду. Хьуна аптекехь иза сагӀина лур дац. Ахь царах ахча дала дезар ду. Амма кхузахь чӀогӀа лардеш хӀун ду? И антибиотик йоцург дукха долу молханаш дуй. Вай цӀахь санна аптеки чу а вахана хьоьга кхузахь антибиотик ца эцало. Я дукха молханаш ду кхузахь, вай цӀахь цхьа проблема йоцуш уьйцур долу молханаш дуй, кхузахь хьоьга ца эцало.